a good decision before buying the car. It's too late once you have bought the car because it becomes difficult for you to act on them. So be careful before stepping it, before making a decision, before signing the papers. It's all about you. You have to be careful. We have to be careful of what we're dealing with. There are good people and bad people all around Surveyor. Yes. And you know exactly what I'm talking about and you know Yes, exactly what indeed. I mean. We have to be careful because they are waiting for us. And not only that, I know you, Muliangatele. You know, how does it feel for you? Looking over the years and looking at your database, I'm sure you have so many families, so many individual families who the parents have bought from you, from Henderson Cars. Then their eldest child gets to buy a car from you. Almost 4 cars from that one particular family. And it's the same story with other families. How do you feel about that? They keep coming to you. You feel so good. It's almost gone to the second generation. Their parents, their Yeah. family, their children are still buying. And it becomes part of the family, Surveyor. It's a family thing that keeps coming in. And it's good to see the family. Just like one customer sitting right on front. This guy, he came looking for a car, Surveyor, but he's tired. So maybe I'll put him on in a second anyway to say a few things. He bought a car from me about maybe 5 months ago. Now, he came looking for a normal car. And I asked him to buy a Mahindra. He loves it. He enjoys it. He's so proud of it. He owns a new car. He's here every Saturday, comes and meets me. We have chicken curry and rice today. He's going to have it soon. But the poor guy comes and sees me all the... He's sitting on it. Well, I might as well say hello to him anyway. Oh, wow. That's great. Yeah, fatalo fatoli, balolo se fo bedria. Hello, fellow young Surveyor. Ja, dat bevoer le swafa o fo le swafa. Oh, Erika. Erika. O Erika Patu. O iso le talo faele. Maloli us. Wale wata tala no tonu la va le va tonu tala no wale no fa longo fa me manele Mahindra 41 e fa tawina mai na. Ale la we ko lo fo e ko mai masisi ka vale. E te lola oi e va tu me alofa ia te oile so a ole I umal tata lendoanga wale ne vala umai ila so fa na wo sho watali ole te miton wale ne yo ole la vanoa ele au mawa fanga mai lo le tu ile fa mrianga mo lo watali e pa mangia kula fanga wo sho wa finge o Angela Marie Teo wa ko ngelo na lus fu tol tau sanga le so pa tai le tu le ro fa malanga le e tau sanga tele ko I mawa mai bo fo I mele tua ia o lo fa ngana mai lo tama malo tina fa pe to ai nga to fa tai tele sa ve mo ya no ia malo va tai pa tu ia a mai sau fa tuanga e winga le tutua le nei tamali I mrianga tele male afo I male ngalo wenga ia ele lava se kalakili o le fa tuanga e malu la tu ia o ia malau filinga ia ele pai fo ele si filinga le o ia malau filinga o tau tua fo ia tamali nei e matua mta tia le sosoani tangata vai o le utanga o le tau tua morianga ia mo le nei tura ai va fai tele mo le tando mai la wo fiona ia paso foi Faso fuia va tele patu Talofa Muliangatele, that is well said, you know. And you know, I was with him. In fact, I'm related to him. I saw his new Mahindra. Yeah. And now he came back for another little black car, another car. So it's wonderful. And his daughter is celebrating 23 years today. And I said, what a coincidence and what a wonderful moment to give him that opportunity to make a shout out to his daughter right now. Just after. Yeah, absolutely, Surveyor. So this is what happens, and when you look after people, they always come back, and we do things from the heart, Surveyor. We just and that's why it's so busy over here. Lots of customers, a lot of people come here, bringing their friends and families,
And this is where you'll get an honest deal. Let's put it the word honest deal, where all our advertising are genuine, and whatever we advertise, we honor it, and we normally give more than what's been advertised, Savea. And one more thing I must say to our listeners, that you be careful of what's been advertised on the radio and what you actually get. Are you actually getting it, what's been advertised? Or it is just to get the people there, and there's another story there which turns around and confuse our people. So it's all about being careful, Savea, and looking and thinking from your heart, you will get to the right place and you will get the right people to help you out. And the other great thing that I always remember about you and know about you for a fact is that you honor everything that you promise your clients on the radio, or, when they come to see you. How good is that? It makes you feel good. And let's put it that way. So one must do that. One should be like this to help our people and do genuine and honest advertising on the radio, so that our people are not tricked or fooled by people who are doing false advertising, Savea. And this is what our people are now getting more and more careful. And I'm so happy for them, because I'm going to make them very, very careful. I'm going to make each and every one of them like a policeman. And you must get all the right answers, not when you ask the question to these people who could be cheating our people, Savea. So yes, it's all about looking after people and giving them honest deals and honest answers and honest opinions, so that they can help themselves and also their families too, Savea. A lot of people are descending down to 194 Cavendish Drive today, and I'm sure you got something for our people. And even tomorrow as well, you continue to open your doors to our to your customers. Yeah, absolutely. So we have chicken curry and rice, nice chicken curry and rice, and people are just absolutely having it and loving it. Nice. So if you're passing by, yes, come down and enjoy this nice chicken curry and rice at 194 Cavendish Drive in Manukau City. You don't have to buy a car. You just come in and have some meal, and you can look around and say hello to me, and you can be on your way. So that's where we are, and we open 7 days a week. And, of course, promotions are still going on where you get an extra $1,000 in your hand, plus plenty of those beautiful groceries, especially that Pacific corned beef and the lingi tayo, and of course sugar, rice, coconut cream, breakfast crackers. We will fill up the vehicle with these things when you drive away from Henderson Cars. Any car you're buying, whether it's a brand new car or a second-hand car, we'll also give you all these nice groceries together with the vehicles of it. Very beautiful. Now let's go and do the magic numbers, my brother. Yes, we are at 194 Cavendish Drive in Manukau City. Free calling number 0800 711 711. 0800 711 711. We have a beautiful customer, looks like outside just for a vehicle or buying a vehicle, looks like a Mahindra, and this is one who designs our clothes for a good friend of Inga. So they're out here and they're buying up a vehicle too. So yes, plenty. Say hello to the big man. Yeah. Yes, plenty happening here. Yeah. Thank you very much, Muliangatele. I look forward to chatting with you again later this afternoon. But in the meantime, enjoy your customers and the lovely chicken curry down there. Yeah, Father. There you have it, ladies and gentlemen. Lefionga Muliangatele Susig. Le Pulan down Tato Faleta Valley. Le Henderson Cars. Le Tassi Ivafa. Cavendish Drive I le onga tonu ngale mo le tomlanga fatau I Manukau anga I ai le lo olai matua vevela le mele kale moa mo le leisa le manga yo nga me ki anga I perfect mo le foi se me ai ko ai nga le ngi o mo lo ai fu ai nga Le sa pesta lio tuana I whangata na ngalo oe I lo fatu whatalo fatu ai mau whalo fatu I ate oe po e le fale ia po e lunga fo o le ala tele ia manu ia lau whaasongo le nei asu I lo atana te uina pe asasai e ape abe tu I pea Ai ona lo aloha o ele mapaina ua
Ta o toi po I le pongisa E whaangalo le whaingata Lai mana tua pea o kolinga Ai ona olo ua loka O ele mawhaina ua Ua o iloa wa e alu Ai whainga tāna ngalo o ilo patu Kau mawhai e whaangalo Ai mana tua pea o e se aso Pea o talai le sao E manu malo lava o manao Tua o iloa e alu E whainga tāna ngalo o ilo upatu Tauane o la uva ai O lua tutu pa atasi mai Ma la upa alonga wa e pa ato pa mai Hae tu maulo wa lopa mo oe Io uaso o tutoe Ua o iloa wa e alu E whainga tāna ngalo o ilo patu Kau mawhai e whaangalo Ai mana tua pea o e I se aso Pea o talai le sao E manu malo lava o manao Ua o ilonga e alu E whainga tāna ngalo o ilo upatu Ta o toi po I le pongisa E whaangalo le whainga tā Ai mana tua pea o kolinga Ai ona o lo ua lopa O mafua I nei mea uma Ua o iloa wa e alu E whainga tāna ngalo o ilo patu Kau mawhai e whaangalo E mana tua pea o e I se aso Pea o talai le sao E manu malo lava o manao Ua o iloa e alu La siu fonga mata go fie le sa pe se tā lio tua na I whaingata na ngalo oe I lo ufatu. Ina ua lua se fulu minute o lewa te ainele tu lai tasi sa tau sa ili atu se avanoa whaatala noa I fo I ma whaalawi loa le o nanga male tautua le sunga le ni pule ya Ricky the Man Malekari for you I nai mani rewa ele I manuia. La tātou se e loa ia tātou whaamrianga o aso soifua I le so.
Asiata, momori atu le fa malo mal fa aftai Teresa. Yo ao le na lote ai nei ia ma fa le leia le tato masini le lo sila mai le tunu o le lo langi atoa. Yo foiva ia na e fa so wai ina ia mafai ona maua mai. Ia o taata au le lei. Ma sia ta fanga faole. Mai lo fionga. Na lau fionga pesita wa tau toe manatua me na o primary school yeso ia. O yo menga o ko primary school. Ole so ole. Ia fa manu no e fa medicala na pasi sa vai fo ile. E kuaia ai o mai la lo le waki. Ia le na. Ia no la so mo le veto tau fa mazani tamito le motu le ile tua tu fatasi o le Facebook ma le YouTube. Ia no la wa maternity leave le manto. Le manto engineer. Ia mole si le fia le tunu o siata. Tasi le famia na wo la tu le tato Facebook page, but at the same time o la fo wo la tu mo le tato YouTube channel. No inga so se mea lai te alue te mai mo ma silsila iai. Le Radio Samoa le tano ava siata ma sa vema siata le tano ava. Ia po lunga le Facebook, po lunga fo le YouTube o mea umana e te pule ai le so. Le la sa o le lei mana tua tasi le o le atunga lunga sa to tele o nisi o lato. Wa le taimile nei se vea. Ia. Ua whaonga ina i tamama tina matutua le o nanga le YouTube. E ko ngeki anga i TV la popo ai tono mota malawa. E fa fenga tai la to Facebook wala nga e musu ia au like fo ia wa e fa la vela ve so o ku message la maka ia tamama tina. Ia. Ai vela le va tu fo mla fo tuanga. Mata o el tamai le fo ile YouTube. Ai alu tina e mata tono le potu le Facebook. Awe ke lua maka vakasi pone lua pisa ia watu langalana na laiona mai se talusanga pe me fai ona faola le YouTube la sto na wasale yola ia e o le fianga na le ala ua ma fai wala ngola sko ngai mo le sila fianga ma ua ia ma te wisa ile ofisa e le ia ile tato ofenga ma sani tau popole le mele na ia oi la lea fa felo ai fa ta lofo o folo fa tu le to tele ila to ia le u fa ngai na o nanga ngala e fa u nanga ia on le te mile nei o le tanto wa Radio Samoa te silime vetolu mo ila to masani ai o le tato Facebook live YouTube live malunga la le tato link www.radiosamoa.co.nz. So whatever the outlet is that is comfortable for you, go ahead and use it. We don't mind. All we want you to do is press the like button on Facebook or YouTube, and then if you dare to share it with all your friends and families, that's a big favor for you. And I am. That's your top. Absolutely. If you so you for lunga penia mina fue, ma los fua pele fu papa or Jericho motorway. O isi vaenga i talo fai. O peni a mina fue. Ia, si maota Ioane, malo se fua mai. To jele a... E fai mai ki o a koai le angane mea, o roro ke mea ri a siaja. E si maota le fai mai. Ia, o koai o le angane mea le ri na, o siata le ai, o siata le na fai e fai le wale, no tau si silo mai. Le aso nei. Ia ole a tau e te tala ina siata. A wara na ia lo anga moni nei aso mo ila to lo fa na tuino la to wa soifua. O le fa tasi mai ia le ta anti vole mai oi. I mo kiki fel fani. Ia. Fani ta lo fa lava malo soifua mria. O wa le sui le fai o fel fani. O tangata foi le te lan te foi passing. Na tonua. O le fa nga fel fani mo kiki. Sabea ma siaka raftaringa siaka. Ayanga wa ukinga lea makua e whangainga tau kokoka lenga mai a Western Peter. Ay laku kongo le pas pro funga. Nga o sainga e rengi la kokupe nga mai kokongi ai taxa pangapange. Ale kele o makua. Ia whaonga kagale e loa singelo makua. Lala uloa umanga o me la pasti. Mai oi lo kutapa mai sa ka ko langa senka ke la shaka ka mo pule o le sa o le sisi
WS ngai e pia ai fafkai lava manulua tano aka fila va sole ai se vakwanga ya faanga ya se usole ya makelika lo le fianga so solo asa fonga mai ya ole asongi wa kolo fix full sanga kelengi ma sanga ya lo fale ko mo mi se kere fa popolo se fua awar ka singa pa ko ai na le na ka folia io ka singo nga luenga le ko ka lu ai ma ko ai ma vai fa le fai fe au awar muy fai fe au ya e pe ole bala au kunga manguya kele lo ka ngo ka felo el vaso ra ma lo va awa nei ngalo ya o le aso na nei yo le siva vo le na o le fau ui ping ya le melen ka ko ya i le vaso te nei le o nga vo le St. Mary's a ele va ver tu le lima va lo fani lo no vinga te tu ale po atu ala kai mi dale o le ono ya mjai a tauna tan pe afar fau eno no foi o tatu ya vale lei ta ya lo fa kele mo lo manguya lo kiuke ya vale lei lo fete le mo fa se fu ta lo fa malo se fu mia se fu manguya lo fianga sa vema se fu maua sa no ya kai am le bo sia va ngo wa ko family ngo kasi fo yo se nephew nga filo nga ros po kasi siya kama ya o no fa nga ba ko ngi lo ang ko le ngi west ai ari ya le su esa o ni ele ko ni aba ko ke kusi nga ke kusi au mai ka o lo su sa wava ya wa ka ko bo le ai ka la ko i ka fa nga we fai me ano fa o ya ke o lo su sa okay esa ele sai nga o le kele me anu le ni me sa na o me asa be ma sia o le o fa ya no fa nga de ke rua au mai ale pa sanga ni a so sa kenge a mai se me so so nga inga de ko ma nga ko ni me ya vale le uso malo ya va so ole famiglia nga fa pitole nei ole famiglia nei mo so to fine a Tonina Bernard ole so tao ya ato ile limas fumale tasi to sanga olona soifua ya mori atu le tu ya ilanga le sita to por kalame olo fanga ma famiglia o aso fa na ula so sapati ya lela o va ve mori mai le so ya happy birthday to you populista usanga se tele mo oile tu fine a Tonina Bernard o lo fanga mai lo uso anti Ana ya fa perfo ile tu mai tai Maggie o le Irvin e mo to a inga o malava happy birthday to ya me se voi o fa ngana e mo atu mai a savema siata male por kalambe o le ta noa ava o ye disi o family na ia o le family o le so soifua o le to fine po o le te mai tai ia lang uswafa a le fionga ya maposua pui a tuivasa i la fionga rauli ia mai i mangele o le so le so soifua ai pa walo le tangata e au mai le soifua ai le e muso ta mai tau sanga ya manuel le a le famana tuina lo soifua le so a lo vionga le a lo sao e po o foi to fine po e tu vasa o le alo le sito ino foi le tu vasa ati e vionga lo li ta si foi le ia le po le fitalinga ya vo io o fai langi fo longa ya manuia le hasu fo le so ya o tani mana o anga ngi dinal tali o me umana io ya wa il ta fa pito fo i na mai le ta fasili fai ai manu malo ele tanga tai e fua a fai masanga pa anga e half price la pa anga wa vai makau kia ya le sia so fana ono le tate ya famanu ya tuta so fo le to fine fo ya zaini tawa fao po le alo foi leo fa musilisiona a tuanga lu su vantu sa tu fine le so lai au Italia Brisbane
Ia, manuia lo wa soifua ko angaingu. Manuia le tua ia te o le tua fine, mai si o le whenga iai mga luenga, ia misi foi mo le malosi. Ya wati u te mawhaiva me sori tau tua ino a hinga. Manuia tele lo wa soifua fai isi au tō wa o kaka ngofo mal palangi. Ia fai palangi e o le aso le nei o le aso e matua iafu mai alonga mo aunu i oe. A wale tau tua ino o ele. Ia so manuia tele lo wa soifua. Ma lo va tai. O le whamlianga nei mo le aso whanau o le ute i fuiono. Ta ei mama o motaa. Malea Pia Park, mele tonu wale malaele le stadium. Alofa le tua whapoponis tau sanga se tele, e le lumanai, alofa tele mo oe, God bless, o lo whaangana mai a grandma, mele sa ena and family, o fua ma ene ma le whanau, o i maisi o me ia kuilunga. Whapea fo i le ene family, le Utimasiosi family, and the Purcell family. Ia, watalo watuele uso ya kamuta, ia ma tua fine a le ute. Whaamrianga mo le te maitai. Si lewa? Ia. O le te maitai Antonina Bernard. Ia. Ria rilo wa soifua te aolonga mai, pe tele, pe titi, po whea lava whaele kako paki, o ngā lava kako kere. Loloi. E mana ia la le tali mana, o le te whalongo tu ia. Matango fie. E le tatu, e tatu whabtoanga mai le vionga, whataru watu i e vionga ta maitai pule, ia whangazi i lada e meise o le sunga ia profetalenga i utumo. Ia. A Henry, ia mali tatu whabitoa la na teimi o le ansori nei. E latu e tatu fisili. Ia a sa o lau kali e te alufua e te mosi tau mawhitanga o ka hesike pule. Ua tele tanga te mole mawina. Alanga wa o iai fo o le tele fo o teimi o le tau mawhitanga lea e limas fultala tele tonu matua i worth lava. Ai maise o nai o tātou ainga o o me masani e asiasi mai o nai mea nai whailonga po as whanau, as whapitoa. Se tau i le leile limas futa lana. Matano. E vahenga e whaasai le tapu kalama len tari mai. Ia o se uto fine pari. I le ta whare. Sis, ta whiro ia i fo nane. Ia, o le tāwala au muri ane nei. Male. Ta alofa balon se fumria. Whaafikai se wakaingu. O le aswhanga o le seo nisi o whaafiki. Whamui ngā minguke. Ia, o le asolongi le ako i elonga luas fukasi kausanga. Ia, momori aku le ngang whaafkai le li i onga o langa pule whaasoifua ma long fingalo alofa wa e aulia mai e ngei luas fukasi kausanga wa kele. Ia, whamoe koe maue fua e mai pele li ngisi luas fukasi, mangisi luas fukasi. Ia, ai whamoe o le arfu fuanga le fiafi. Ia, kako whilonga ngai pia lava. Ai whaafkai ia whaonga pe Markakau waso o ngeso i fuanga wa o mai eri e ke olai. Ia mao ngai lo kako ainga. Whamungianga ngai waku i ia aurikia whaiksia male whangau. Pafkai lava savea ma siak. Ia, malova. Tai le fionga, auritia. Ia folde yaso. Ise yaso whandau na walau mai si ta tuafine. Statina ia e seta. Mai ole. Alanga leu te va tole mbaua mai ia se ai la tu pe e ia le te me te va au mai e seta to mbau te te ia ia ona fa pena folio na tu atu le avanoa e fa ia ma fa leo ona alofa anga ala tau tale pesel ne ia le tau so ia le sa pesta lio tu na i fa manuia tuai ia ilatu. Sabea, vaneo se i fate atu ala le asfana u le le lungo le o le so tai o no le sa ele se mai le songa ya sia e John Hunt. Va mo se ve ma sia te va mo lia tu lava le famnianga le asfana o se utuangane o tai o na asfana u ya no le sa e a do ai lo na lima so mal valu. Le usanga le soifua famnia tu lo na soifua tu sai male angale lei fo i o le atua ia o lo whaangale na e umai asi ia ema John ma le whanau i nei i mange le manuia fo i le lua tautua le nei aso ia le nala lo whaangale na le mo mai asi ia e lono wingo o le tamaitai ia asi ia fia moli e lo whaanga si on tuanga ne le atuanga le lima so valu le aso tai au talo fai ia le lei la toe momono tuai ma le whaamdianga le nei o le aso whadau sia o granddaughter Abigail se wow a toe lo na tolu tau sanga
po le so e po tai ma wi lo was whanau pepe alo whaanga na mo oe from Nana and Papa o le alo whaanga na mai alo pua lalo whau pili lau pua ia le si whamri anga leo tilo tune iai o lea siria e John Hunt na lena mole o lea so tai au lena tu na ia me so le a tuanga sa ve ma sia ta programa nei mo ta o ile na fu mana tu ina mai le as fanda le na me so le tamai ta ia san ia zaini famusili taua fau o le tofine leo le song vele le ya notice taua fau le sai te tofito le mansam okay ya le atuanga la leo lo na lua se fulu ma le valu le so ia manuia lo waso fo ele se kama ingu fo ile ingu kaka kama kai iyo le ya o popole tunisia se tele mai la to uma wale mawani ava noa fai fo yo misi antu ile ma faitau ole o e ko mengi o mentua ma se saula iyo ola o vale stanga tele wo leva sa matu lo lotu a wo leva mo fa pea po fe wanga ia leu tu vatu le mai mo mai Australia Brisbane Australia leu sa tareta siaki hakula vai talo se ve ma sianta malo mo por kala me lo fatu mo anti felfani ia mo sio tina ia malili ia malona sister ia hemu talofa hemu maloso matu onga le Henderson High School mo le sunga lauli Michael Jones Derek Jones Kathy Jones Timo Tangaloa i le telo tau sanga umawhai a lea lau watu o lea lawa sui fuo le tō telo nisi alofa angal na mai Brisbane i Logan i Australia ia ranga te leo sunga ia pira pale poi au so fuo le sunga o peta pale poi ia ma le faletua po le tausi lae mai moa mai i Sydney au Italia fa talo fo i le sunga lau to fa unasa iyo nga kala o vai ara ko fa ya so ye le official ha unga iyo ale wo to vai tu fa talo fa tu iyo i lau zunga lau to fa mes vo ai lua vili ya ma to wa va ngale ma futo mai to tele la vai la to le o fa nga ina iyo Maria Tatopa u osa dalo sa ve masiata fa mole lo fa ang mo sio tina pele ya me tita Taupa u petelo i Howick alo fa anga tu maupea from Melbourne Reverend Tavita and Marie Osa yana o le tina le funga le saoli ya tuala Taupa u tino ya leo lo mbuli mai lo fa anga ma fa yanga ne mai o le atao e talo maltapes lena na so tal tununga alu tawa dales pesta le salio tunai o le lofa le o momoli tuai ya mom onga le mo uto happy birthday and many more wonderful things to happen and to come. Mama loto maku uma puai na vai lo patu ta umaya sunai o sola mona awane e pa apiti lo alofa mama mau ilo alofa para mau sa ofaina ya suba se io oluoti tamaya ya sunai awane e pa apiti ilo alofa Kono sai te alava male loto pa amangalo inane o ita ilo pinangalo Taumaya
ngai o su la mona awane I e pa apiti lo alofa ma pa pau I lo alofa pa mauni sa o paia ia suba se io ola oti ta mai ia sunai o so la mona awane I e pa apiti I lo alofa Foka ba tingo fio le sunga ya le sa pesita liu tua nai awade e fa fiti ilo walofa fa madria tua ya soifua mo ilatu uma o le so ya matai au ona le se tato proclaim la so tau le wo mafuta ba ya se tasi fo yo tabali o le tulu fa mo fonga ta mo le tato proclaim na o ya po le tato Faleta vale, le sunga le pule ya Ricky the man, il car for you, malo se fo madria, il sunga. Ia watu e misi le ta se to sia ki fola valau lau se to sia ki fola valau le na a famol molea I watu e tu pe wa ku te di sa de ai watu te ri sa de wa Keeping each other safe from the virus. Continue to note your movements, where you've been and who you've seen. And if you feel sick, call your GP or Healthline immediately to get tested. Unite against COVID-19. Keeping each other safe from the virus. Continue to note your movements, where you've been and who you've seen. And if you feel sick, call your GP or Healthline immediately to get tested. Unite against COVID-19. Tau mawhainga ole mau Samoa A ole nei ua pata lalo A o pea ele au tunatua Me tama se a e lailo I le tau mawhainga ole mau Samoa A ole nei ua pata lalo A o pea ele au tunatua O si auto e upuna e whai mai ai Samoa e ia tō ale tai Tali ilangi so tato ai Mai tali a pere tani
Si auto e upuna e whai mai ai Samoa e ia tō ale tāua Tali ilangi so tātou ai Ai tali a pēr Ia malo whaftaile sā o leo ua toi fo i mai ia maua ia leo so ia manu e whai mafonga tau moli fo i o le fionga le ripule o le tātou whale tā vale le Car for You i na i manereu a whatalo whatu le sunga manu malo le soi fo mria tau fo le ngā lue le dei asu Ia malo le soi fo manu e fo i neva ngale aso savea ia o whai dawa fo i lau fonga fo i tā moli ia le aso e tātou le tio ia le whaafonga anga fo i tātou watunu patalo patu tupu mai ia ai mai se fo i o tamali i o whale upolo le tātou watunu ia e whapia fo i tapua inga ana i o tātou mātua whale nganga o tau asuina re puwai reola ia so i patu tau ranga ia le neva ngone aso ia savea ma le tātou atu no whaafonga mai ne le tolu se lau Craig South Road ne manurewa ma le tātou numero vilifua ova se lau lua fitu pai vau no valu ia olo o makuavi visi le matou officially nei vai ngone aso ele ngata i dia o makua le roa se mea e feangi ai soro ai o ngā ua stofatu molia le tātou o le tali tonunga o le tātou atu nuu o le au whainga benga po i tangata whaatau waa whaatasi atu i nei panga ina o lau lavanga ngana so lea lai tau pati male atu nuu i nei e so se tu ai ngā ta ampale o loi tanga ngau le si vai ngol e ke le ya savea fai si te le ale wo mai ta watu o le wo makua fatu li nei pai e mal papakiu ia wa foi nga so longa o tatu mana tele e le ngata i mau le ta vale le so ia fai mal ta mafutanga se tu lo langa vo ia fie de nei va ngaraso Ia, malo whaftai. O le asa utanga i atu, e whien tanga to le tudu o tau militino le nei aso ma, o lava le papakiu. O le papakiu, e le whaatonga whaata e kapenga inga e le riki mo le au whainga ruenga. E le whakonga kapenga inga. Rona winga papakiu ina ia lava tuto e le tau mafutanga. Mona yo lava silisa vea e pea marisfuru a inga ye nei le so o le ala maisi a inga mai ada nafi na le ko ai ko yo ai o le o foi ni pe power ya akari vanu se mai kau mai rifori ko kongo ofisa fai mera telefoni ai fo wai ku mo la wal o le si me ta ua walanga o le uso leo mani e iei folan tale ni whawhiwhia o le teimi ale nei e whaangai fo i mo le nā tale ni ale mani e tā iai nā ai whai ia Ricky malana tamai e lima se lau e se mea lau komisi ai lima o le mele whawhitaita vea o le whea le vaenga lea fai ele karaoke i o le la fai de karaoke o ina mai de no sorry o ke vai langa kau kumula ara ngoinga la ia le la sorry malo fa ta u tele le na vaenga ia awa e o tu fo le tunu ele afa marka lengi nga ye wo ko fa longo ele fa ko sa va ai fa papa ki ko ai papa ki u e ia langa o me uma ie e ta ina tuai matosina nganga o tangata i le mela fai malo ia si o mai o lase a fo i se fa bito o iai se mire nei o le o Marco le ku le fa la wete le ni pa fa bito ai o le mato e alu ni ke milinge le pick up le for William le Ford Ranger sama SUV ma 7 seater kama mo ia paka vale a inga ko fe vai se me ma ona longa la parki mo pe a o Ricky la ia mamani no ma kuate se le ka vale io
pai e na pipiri o ma ko we mai lo foi le upload ma lo de sel e ko ko le le wiki lo pa se approve lo e ko fa de hotel ia o le ko so o ai wiki lo sa e ko fai malanga ni pio mai ai e wa ia le ai ngana malanga mai le lo Hastings ma nei pia le vasuna se ma va tu nei ia na fo ile ainga le nai le natu ta vale fo ai o ai ma ave ma le uta vai ma le vai o le ola nei ia o va tu la na la wala ave lu ai ia fa mianga asina ai ma bo ta vale fo ma wa tu ai ma le pusa vai o le ola ale u titi roto lo moni ma ia lo fa anga fa mianga le tanga te lungole I lungo le tātou por kala me nei a le asosiata. Mai le loi histi. E fa pena rea wa unanga ka fu yu le peisa o tau sanga si ata ma pasa vea ma fa ponga anga tātou watu no. Ia e le fa pena e fia moeno se hotel e sa uroi e. Ai te moia nga e kofali. Ia fa pa e tau e rona e rakona uka vale. Ai le ia o turanga na i rea wa unanga ka fu yu so se la Great South Road. Talo fai. Ia, wale lei. Au maile ta... Ia, au maile ta telefoni. Ia, maile ta tuatusi. Nei fai peo na whaaman malaba ile atunu. Mamanino ai ile no fuanga ngā ia tui ai. Paskai ka vea ia ole... Numero telefoni e vidi fua. O waru se lau lua fitu. Fai vono valu. South Road. Ile manurewa. O waru ngai o lai alu ngai la loi... I Hamilton, pasta I tele asiata ma asa vea mole avanoa foi le ka for you, manuia tele ala sanga ia ai mesena ni awangi ngalo. To e fa ki sianga ngai fa ye sia. Fa ye ka ko vai na. No. Ta ka vi nga, te yo fa wo nga ngai. Eu quero to ia ma lo fa tele lava money, ia lo fa tu mo o loso, ta to felo I pe. Fa so ia. So ya mani fai ma fo ta mori fo le pule o le tatou fa le tavale le car for you le sunga ya Ricky the man e te moa I le latu tu si lua I valu si o le tolu se lau Great South Road I Manurewa a leo le naval au I le latu telefoni e le se tongi o valu se lau lua fitu fa iwa ono valu o valu se lau lua fitu fa iwa ono valu Yo manei fo o leo I sia so sa boe so ni le ngana sa le le o te fia la vai ma va no ngam ta mo mani I yaso va yaso le la va ta ila so le ma va ta no ngam o lo ai I le sta le ni to I nai le musika io ale tau fa fisilia tu la wa pe na e tau la va lo si le fia le so pi ka fa si ala ka mengi musika Ara wali ia e kau ka fasiga ko ngango. Oi foi isi wali e kau fasiga. Ia fia ko mamangi. Ele leila vale uso langa to ina ole ana val to ina. O ta vale le lei. Matanga ta au le leila fenga vengai. Ole ana val na sunga ya man. O Marietta Taupa U Osa. O fa mai I siona tuangane fionga le saoli ia tuala tawa tino Taupa U ia ma le faletu ia peka ma le ainga tōlawa fa pe the Taupa U pe telo family ia fa pe foi o from Reverend Tavita and Marie Taupa U Osa I Melponi lo fantu moto malo wa so na te atulei sa o sia tui fo I momosa so ta inga ma le fionga ile sea le kalesia metisi le sinoti le I Greenland le sunga le whawhenga Reverend Taumawhai Committee ma le whaletua ia whapewhole ai ngāli moli atori e lo whanga whamai o le tapua I pēr I o tātou whaiwa ma le tāpora kalame o le tāno awa whatalo whatu lau fionga le sea committee ma le whaletua ma le ai ngāli I e whapewhole le mamalu o le kalesia me tutisi I Greyland le fetu wow ia alo vatu ai le sunga I le sea ma se fetu ma ka le sia fa tai ta poinga ma la vo ina no wa fe fona ni fo I tulanga se I o fe lo ai la vai le tamale fe ta fa ta no ngani le fo le lua le sa fa ta no ina le ji mana le mo mitinga na ia le to ina fiti ti se mahindro
ai no tula ma wela no jal no le sunga dino lo fatele ma dino lo sunga savea ma ai longo to mana tua o savea ai ti e ale uso la pasi ya soia o alui faila na onga io o fatu o ilo no inga la vanga fani tama ya mai le ai la lo fa mai sunga ya dino mai la fanga mai le talo fai ya na ma filo ya o le to tele o pasi o te fa manuia I le telo to sanga le fato sanga o le university tate oso e lungo le pasi e lo ta ita ta tele masani isi o pas ya na momoli la vai le fa tai mo va pea ai ai se tai ao e tu la I mai ni fa fita uli ya te utro e mo se la vai tu la fono me ne yo kon kala te o nga wenga ya o te matua tu vai lua e feso so ni atu ia fa fita uli mo ia popo ngatia a wife ele o se e te lofo I conditions lo ngalu e ina ni uso mali lava le au pasi talo fai I le ngalu wenga ta uolo o tu ai ma o nai wa vema fa mrianga I tono ainga o e kalesia no o fo ye le tu ai to molele sa mo monotanga no o monotanga e kalesia ia au te musula ta uso fa fo ile o nai ave pasi o peta tvetu Fatalo fatu sunga ya tavita o le pasi lua tasi lua I avente ulma e te lua o le aso fole na e tuli e matavita I malana pasi ono le tatu tunu e le hanga lotu e o nei vili o le ofiso o pasi le ulenga pasi e le ave pasi inga tavita o le pasi lua o lua le aluanga ina le pitunua e naiki ke fua a iafu mo yeri siri inga yaru kairi fase alanga fa ben e fa ta la fonga ai sa mo mana tua I me fa pe tu true story siata e me fa pe tu ngale tunu e a mi o le anga ya mana tu foi le a fia fua matangi ma le totelo ila jolo ai ola fa fitinga langa e isi ave pasi e pe inga ke fai tau le le va ngala lo talo to le la va te tupi la utala mo ya le fa tu ola ka ki sa fa se malanga tau popole le lo to le o a ko kupi ai o sa vali tu tau abatu ai fa meka ke halu te te ita Wa fa longo la le o le masini na e tango e fa pe tu lo lima e ia pasi o la o fa tau tala me le masini e tu watu la o pasi e fa me tala al masini mai piss off ai le ngare tu watu e fa mai it's not enough a wa fa pe na ai lo la vala el masini o ma tua nga I ale mel na ilo on fa mai na me piss off ai fa pe o la ia sir me fa mai not enough ai watu la to ina foi le fu so ele o fa pe o fa to so tina fani wa fani ko ara fa mai you always do that ai o kula wala il ko ni wala e kango bracelet I pattern nga e sa wale inga ngana kang lo choose fole le fa pe o sa bola wala wa le technology le wa fa ngi tautia a swipe pa kora fa pe lo wa o ta ita la vo a wa fa nga le code card ka makua e swipe pa la fa mai it's not yours I don't know for me where did you steal this from ya le last choice na ti la masini na fa tau pupula lola ia le tava fa mai ask the driver ai ava pela e fa ia tua ask the driver ai ke ve kunga o foringa la pasiwa makamakaika fa mai loa jump ponga no ila mai jump off I the mai jump in front of the bus ye voi pasio te talo fatu I lo uso ya misa to male tausi ya ili ya male aingali mal no falo nai Avondale Meliora e va pena volo so ya Nathanielu male faletua ya matatufu ya fa perfo le no falo male aingali e na yo matutua oia na fo sio matopito no o le melo o fa nga solo nei le si vai na Avondale ma tel tono fo se me te tau na fia o le van fai ai le o mana I tele tangata o le neighborhood watch ai anga le yo tua o I fa pena fo yo na sila ma
tanga i ane ma leo au me tō tino e au tua oi. Toi wha manino a i le ngana Samoa, sa vea langa Neighborhood Watch, ke wau sisi wha pewhile le tūtū watu matau titilo. Ne ire a whiele au kupa au ke le merea, e a ngā o ka ngakala wa e kuku e leo meo. Awalu mena tanga e tū te. E walanga e wha pēa, o lai e te ua maua tu e leo wha roa e wha mai, langa wha mai leo le Neighborhood Watch. Fai o le fa lolo ua i o e vai po a mea ko kingo i lako inga ke ua ave sisi ai o le o tu so le mele o le leo nga o lo lava tua oi ia ma mea tō tino tua oi mele nai tā ua i tele lo i lo le tangata e nofo i o tafa a nofo i o luma nofo i o tua ma nofo i o au tafa tā ua o le so tanga le na vavana nata o e mlo tua oi. Ia o fo stemi tato fa soa. E ta ua wa e lenga te lea le taimi fo ile fato a mo va doisi a inga. Ia. Ia o fo ini fa pio o kama kuai o le a na ino fo ai lea ai ti ro wa ia nei pa hut fo le leia e mo va tulo ai fo. Te ale usa vali mai fa ta lo fa ma tone o pai mala fai. Ia. E o nga ina ia lo ai tanga tai e. Ta o tele. Ale le na fo o talo fai o vala au mai o Lakewood Washington talo fai to tele o lala ma papa au I fafo au le sila tua o I fo le e le leia mai o atu lo ti lo fo la vai merci ai ngala la o atu na va ai le TV o la o atu ia I fo a ia no ne la ile mo moli fo isela tu TV o se ulo e fo isela ko sak me va pena na ta ua I o le nā alofa. O le alofa ma le wha tau alofa. O mea lawana e tau mia. Fo le pi e lango ai ia le anga nuu matu o Samoa. Le nā. O ona wha vai papa lava ia. Ia ai le mea la le o lele I a kose vai aso a le ua kalangoi si whawhinga I o le neighborhood. Se mai e kasi ara o vai aku. Kasi ara o vai ni se vai muru o minga sa. E kasi. Pe la ua ki impusa se vai muru o minga. Te mkwa kou le anga ke kou whai kakar. Vai ala ufa vai whale langa ke vai aia koe ka mai ki la whanga o whini. Alai le masani ai. Ale masani kasi ala vai inga hau. Ai lo ilo o le alo si whawhianga inga o lai whatua whaatau le whale ma. Vai whale ia langa lale vai kasi aro vai kui mako ka mai ki ie. E ila mai se wali inga vai fo la o kumea la kokua oi. Ia la ulan wane le whale fau. E one loa la wali I la tau ia mai le loli. La uma, ye mei na la ume la enga o TV o mea pusa aisa ma. E solo muri atu tua. Ai toi tu me le loli le ainga la le umana la ume la tau mea. Ia na tua le na o le mawhai na alo loli tua. Ai vili le ainga le oli. E mai le ainga, o le ainga fau. O le fato a movement la tu fale. Ai sauli si I le fa I langa fa kau I mea. Tato vai tato I ai. Alma kwa ula. Limi to le foa malo sa fomria Moliva and Daisy Apisala ina I Bangoboni Australia talo fai. Malo sa fomria faftai le mafuta mai. Mai ol tato peselia. Fo I mai tato talanoa le sunga a tongsia. O lo I ai I le whale ta vale le Omega Cars. Whaftai o siata. Malo. Far
E fia lau company ta vale o le chimana. E whaelo atu le mamalu le atunu. Olo whaatali atu pea le au nanga le chimana mo o e malo ainga. Aua nei avea whaafitauri o le olanga e te nofua i aima e loto vai. Manatua e umatu le pongi sa. Ai fotua i mai malama. Talanoa mai. Ona matu fe soa soani atu le mo oe. Vala au le telefoni lua fitu ono i vaiva. Pole olua tasi 555 ono fa 5. Chimana o le tali. Ole ioe. That's why I wander and follow. Tamasese a elaino ile tau mawhainga ole maua Samoa a ole nei ua patalalo a opea ele au tunatua e tamasese a elaino ile tau mawhainga ole maua Samoa a ole nei ua patalalo a opea ele au tunatua o si auto e upuna e fai mai ai Samoa e ia to ale tai tali ilangi so tato ai ai tali a peretania si auto e upuna e fai mai ai Samoa e ia to ale tai tali ilangi so tato ai Italia Peretania ni si la malong le mingau Samoa lea olo uata avao walu ole po ato malea pesaya in solo le tungavao ni si la malong le mingau Samoa lea olo uatapau alu ole po ato malea pesaya solo le tungavao komiti ole mautalia le bala salava pe fa apolau se pe fa apolau se pe fa apolau pe fa sala e fa avava de komiti ole matalia le bala salava pe fa apolau se pe fa apolau se pe fa apolau pe fa sala e fa avava la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 ole feleni tau ia tau se tau tua ile malo Keeping each other safe from the virus. Continue to note your movements, where you've been and who you've seen. And if you feel sick, call your GP or Healthline immediately to get tested. Unite against COVID-19.
Ia, lena, ona I pespesenga lava fo I o le uli e wha no fo fi mali e le wha fonga tāpua I le tunu mai le au whai pese a le Leone High School I Tutuila. Ai na ua luas fulma le ono minute o le ote ai nei ia le tu la e lua. Wha mo lo manuia le tunu o siata. Wa lama ia wha sounga o le aso la tau ia malo longa o lo whai ia. Ta ua la fo o le mau o le avanoa e malo lo le iai to so I malo simole vai a so fo ia como le falsai le aso taiao ia o la ni le wingo lo so no como le falsa o malo lo makuri mo ia ala e fa fa tu ai to tele ilanto a jelo la ngar ko vitio tala o to mena tua ma tata no ma stasi o fa fenga inga to ina fo yo stasi o kalisia ma mi tua nga fo il covid o le nga o to eva ai ila to na se fa pel fi au le to no fo le area le pe o le to lo tu fo ai fa mai o le nga na covid o la o to atu o malo no si o la malo no si la va ia ma u fo boina no fa numero wa ma wa fa na wis e o vai la ile le lockdown le o fanga nga we mais kama ki fo e per kai mi vole le nga pepe I moli au kilangi o le se fulu e tau sanga taluai le na aluai le mele na wale lava se swa vai e generate le tise vole o na tu mota manga le o vai te mi o le moli o le tu malo ale o le na e talo le ono tape umalo moli o matu wa fia I to te sila la na umalo le na e so o lo mal feitau nga fai o le natou sanga o le census fa popoina la o le mele to tele o tamaiti phone fana na ai te rola tala o tele tio pe fa pe uma e masolonga le leile covid u fa popoina se fa numero le anga o le tele fa numero wa ese covid esa isia tunu o le tunu le nei o le tunu o le mana o mia e fatu punu e na lo sulua ka nga vesi yo ai e mana o mia nisi tamaiti se fa se fulu lima o tauna triple le fai numero na tanga every place ai e fatu mo le pule o e ua le taula na o le la o mai te milene o la o te se fulu tau sanga o tamaiti na fa nau ele afe lua se la lua afe fulu le ya nga la wa o le ofa fonga me la fa nga fa ngota maitia o ta maitia le pongsa o le afo I o le pepe o mori ele ta on ta maitia le po ai ta on ta maiti o le pe o le pa le la fa nga o eta o electricity children ya wa ya nga le sa va di mar fe au le ila to ye me alo fa le o le au mai ngo fa na o yingi siri o fa fonga mo tau siri fie me alo fa le ali o le mo le telo le fa na o mo li mai la langi ala fa fonga mo le fionga le lo le ele isa utala le fatalo fa le ngale li ele ya sa ukala nga fa yanga o le ya le fa o le so to na yo tu yo na tua sa o tu ai le foi fa tu tia le lufo tasi tu sango tu mai ta yo puni puao o puni puao e lona fitu mai lisi fa le tama ai lona sfulu ma le tasi mai ile fa na o to sfulu ma le to hello siga o true story ale mele o te lona fitu o mo ka fiora wa te ai tu o sunga se fulu tu ya ana tamale e ui le fa ta to lima ngalu mana le ta to fasa wa te mai tua o fai lo o triple double ta o basketball foi le ma mona ko kasi foi so pale so ai ya au yo le fatalo fai le fonga ile ali ya mai yo le tu o finga venga vai tanga to lo o finga venga na la venga o ia la lo visu ai te o amana ye tele la fo le na le na fa tau so ia fo ia me finga venga on e fai ama sava vai
o ke fai aku o kama o le whainga ruenga kama loa. Wana man tau whiloa i le tari mana o le tina le fiafi. Ai uwa ai ei kama ai pi o kama e whawhia o atua le loli. O whai atu le whionga le loli. Whai o au kama ia le whea vea ia oi. E ngā o lo uwa ai alo whala vai ia. E tasi ala utilitilo ia. Nana utilitilo e pula mai tangata fefe ta wawo mai tawina uma ale o fele lelei o lafui o nganga. E kasi ala mai. E tasi ala mai kama ia. E mama wari mele i mafafa. E ke amai se oli o le ro le ro ye ko fai kangia we malili va wongi fo la ya e le no le tem fatu nga ina ja fasi silanga le foi se ta la juna na le lua ja fasi silanga ia o le vaso le butu na mai o le fasi silanga mo masani le tanto wala leo o le tusi foi leo le va filfili to e famna to sa mo na o le ala leo lava nei te sili me vetolu a mo ma le lantou tua tusi o le tolu pa tolu se fulu ma le ono Hopple Avenue i Manukau a whainga ta ia te oi e te sila fia le leile a walveo Curse Road le i le sauanga i le whalewa afo i lea i Great South Road o i nai sau i lava le a wala le nai o whailo le a wala le au ta utua e te suma iai whaatau sau tusi o le vau filfili o Samoa o lo tele le alanga upu tele le oa o le te mau a inga ringa ngana ai meise o le tau o le whaapupu unga fo i o le whaingo fiaina o whaingo whaarubenga o le sao marise o nai ati o e malawai e le sisi whainga whaasa o Samoa ai o te tau tino tu le matanga o vi o le nei tusi e o ngā fo i te whai mea lo whai na o le lima se fulu ta lano na tau a son foi as fraile so tai mele tanto ofisi nei ma le tanto whaasisilanga o le vaioleola Samoa ia le na ngai tu te vaioleola mai la vele songo foi tau le aso tona ia o le numera e le tau wa fala ia na wa tu te silo mai le camera o le na wa fa ilo atu ai e le fionga ila loli ma o ia fo ile o le pule lua o ia pule lua o le vaioleola wa ile pule sili o le vaiole ia le na la fer wa ia tu ale tama ita ia wa fo ile moli moli tu ngi o le vailo moto mo lo ta sile vanga tau o le unanga le ele nganta e ta ua i lo so i fo maloloina a wa o sua o pau o a o lau tō tino umo o la au la veo tātou lau whanua lea e maua e tuu whaatasia i le tō mai na tuu e le tua le tō le whaatō whala i ngai tua a ia na tuu wai lea ina i o lantou ngā o sia ia e peila wa fo i o nisi o ngase tango fia nisi o taula sea e ila le tamalea ai e matua i au ngā i ngase ia le po i hai tātou i teimi nei tinga o le tino o le alava suka koko maualunga o ngase fo i o fatunga o tulou i o ate fefete o tulanga uma whapena o totonu o fafo i lo tino e au ngā ia le vai o le ola mo le ala wela whanua New Zealand no merite vla wai o lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu o lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu mo o dou matatou i atu nu o mamao e leo i nei ni usila e mawhai lava ona e feso o ta i maile no mera lea e tali ai lo whanonga le au mai so pe e o ati ate i la tou i atu nu ula awa e a tali atu i le teimile nei e te toi fasile mai foi ai feso o ta i maile no mera na a vili mai le tali na text mai ai ona live leo se liela ia ta haua mo a o lua tasi lua iwa fa fitu iwa lua fitu pau ta fasi silanga i malo fa te siata ele tu o lava le nei tau longo ono le to tele i la to wa moli mawina wa mawailo la to malo simblo la to wi o le tau fo ia nei sa vala au mai ai ni sio matua e mo la tu fa na le me fo le pe papala le tino o le la foling o le ngase exes e pole se me fa pena e te va xmas yeah le na o le ngala o le penu o le vaile pa mo vai male la no o mo nei mo nisio o la to samna mi le vai a toi mo le penu la le o le vai e mo fai o na olo ai ia vaenga o le tino le pe ma foe ma a foe ma neso ona a valu la le tamaititi po le tangata foi lava ia sa o le po ue ma fu le papal o le ala la le sia o ngā la le na o le penu o le vai le sa o suina mai
e tusa ma le whanonga ma le mana onga nisi o ainga nei le tai au. A wa mori mawina o lo manuia i whanau o isi ainga na lātou ave le penu o le vai. Le ngata lai le inu o le vai o umana na vai mama. A o le penu fo i o le vai. O lo o au ngā inga se ngase na. Ia e mese mene o manu fo i le open wounds. I le tino le tangata ma le mangesu. Ia le na, o le telefoni na e te wala au mai ia o le olu o tasi lua i wawha fitu iwa lua fitu a ua te wala au mai. Text mai. Ia o no lo e whaafonga mai nei. Ia le olo o tau mawhai atu ia le tātou pole kalame. Ia a wale whaafonga le tunuu. Ia ma maua i fo i le atu le so le whemai ia le tala Marlene. Whemai Marlene. Whemai. So le o lua mkwa lua whaikala lusi ke le o le au ngāna o le whaamai. Ia o le maua i o ka maki. Ia ai mana tuala. O le whaamai le o le COVID. Pele o te loa i le tā alo pā a te lo le tunu. Na whai atu e whai elmo le social distance. Ele ai a mangi mea whape. Ele papoli. E a kili e use whai atu le social distance. Ai o mai whai ele close distance. Ai a mai whai ele me o vole le e me ati whang mai o le close up. Ma mea poeata, ma mea pena. Ia mana tuala. O le luafes fulule na i le taimi o le uti o le tise ma tau wha asosoina. Sfulu tau sanga taluai. E leo se wha mai. E leo se wha mai. Ia a nganko o ki le aka miki ngamo. A o lesi la lea mea o le tau sanga le nei. O le wha mai. Ia le nā. Ia ai le kia hika. Ele i poporle. Ele i se poporle. Pe ise ta fata ele ta pese ta fata longa ia sa vea ile taimi o le afole lua. Ia lele. O le ata se e ta le pese nei vai i foi. Ia na ta pena mai le le tunu o fata longa a le fionga. A le sunga siata ia ma se tasi foi o le afai ma fonga ta moli. O le fionga le aloli ia ngal mana taingal mana ma le G mana wholesale autos ia ma le fa moe e pe ona ia ile so. Fia lau company ta vale o le chi mana e whaelo atu le malu le atunu o lo whaatali atu pe ale au nanga le chi mana mo o e malo ainga au nei avea whaafitau rio le o langa e te nofua i aima e loto vai mana tua e umatu le pongi sa ai fotua i mai malama talanoa mai ona matu fe soa soani atu le mo oe mala au le telefoni lua fitu ono i vaiva o le olua tasi 555 ono fa 5 chi mana o le tali o le ioe. That's why I wonder and follow love. Ia, alena, ale siufonga mātungo fio whaafianga le wātofu sa moa sa ula upele. O le taimi e malolo ai o le a whaile whaatala noanga. Ia malasunga ia li lua. Siata, ia, le o ele ta malo la whatu i o au mawhanwhana. Ia, wafo le whaatala noanga. Ia malasui lea.
o le fofonga fo ile tau mori o le fionga le aloli I ngal mana tai ngal mana ma le ufinga benga ia ma ila tau ile G Mana Wholesale Autos patalo fatu le lua alo patoi la fionga ma lo lava soi fo manuia ma lo le lange ma fa manuia was fana happy birthday really was soi fo dai lava ilo fionga ma lo lava le soi fo manuia fatalo fatu mesile o le wa fa tai le tua o mo le nei lao ma te tele no tua I male avionga ia visita por sunga se vea e tu sai fo ino tamu faila so na fila por kala me mo sita so ta inga ona na o le tala mata ngo fie no fa so ile atunu o se mea ile lei o onga ai talia ma fa ta unu ina ewe o mo le tala na e mo o lava ina ia e mo was de Mahindra I lo was fa na utifiti il toinga ta vale mata ngo fie au le lei ma tu langa fa pena se fai sa noanga o le taimi wala lata wa tu la lata fo e fa tini o lo was fa na wana nafi ai wa ka uva vala mai se ata fasia se ata fa noa se fa metalanga nga I mai fa fonga le atunu o meso ila tau o tau fili ngata lava se ta vale fa tau fa mon mole ya ma lo sa noi lo fionga siata tu sa fa tai telefone lo fionga tu sa male amanoa ya o che e foi tu aso se aso matango fie o fai ele ona o le aso lulu ni te atndi nei ya ta o mana o lava e se ta vale ona o fai poi si pale tono sala tu io vale o se tau poi man nei vai tem ya no wal ro le o sa idi o la si pale ta vale ia e mau mai le ta vale a fa la vele ma fainga da trading la ta vale lua se male onu ya ona usau ma na va vai ai taila solulu o wafe por la vai ngai le si man ile sunga po ya pite le alo la fionga ya ngalo man ya o ta botara kwa malota la ngona fa ya le yo bota palungo longo fo yo to tala no anga mala fionga ya ngalo man ya ai me fo ya o tala ya o fa pia e siri lo wafe le lava lo wafe se yo va ai so o te tau tino atu la o fionga asiata e se le tali manao ai fa tai ya ile sunga ya pitei malon tama ona na watu o putar sanga ya o ina ke lopena se luas fulu iva afe la u tu pelo ya o te manao la voi se ta vale marinta ina ia fua ya 5 sanga io po ya o tau ile ya ya no watu lolea ele ya to ase lua po se tolu minute no tala noa ile sunga ya pitei ya me se foi re to fine sa ia mas o fionga alusi ya pa ba ia o lo wa talia o wa faina to inga ta vale ia na lo ia ma lo fa tai le tua ona o le tali mana o le fo I le fionga ia ngalu male mana e se foi o le sunga ya pitei male mamalu o fainga luenga wale sila lava o ai ele ni tangata fa tau wa ai o le tangata Samoa le la ngona ya le nganga fa tai o sau malo manatu malo la ngona fa tai le tua ona o maua I se tangata e na te tali mana wa mai lava ya o sau wa le nga so malo nganga fi fa tai le tua ona le fa mo le tinama fa na o ndele a to ile 5,000 ya a le na o mana o ia le la na te ne tanga ia na le la ya wa tu la va na fi to mo moli fa tai le fionga I nga mana ia o to sa lo fa o ma tu me o mala va ia o lo ina lo le o ke ya me o lo tu ni tai au ia ba tu la fa tai mo wi fo mo fa tai le fionga ya ni mana ba se fo ia le ole tunga ya pitei male ia ma batu le pepa la insua ia wa uma lava o la ua tala sa o il tatou atunu o I tatou te tauna tatou surfa o tangata o tatou atunu o le fionga ya niu male mana o ia masiona malana au penga venga be se sunga ya pitei o ila to ni tangata tan mana o ale ngata po ile e lango awa po ile vai ia wa o ita po se tangata le se tangata ile a to e na se tangata ia e fa fetai
ia le ua tui tua o fale luma o fale le sa vale le o kai ua tuai le lua o la fa fisili au e mana ia telefonu la ngona o le fia ma upo le sa o le taimi mo le fato a fea ile jimana dalu ona faita vale ma tsuru fanga I tulang o ta vale o se taimi mo le ia ole sau no nga la fionga si asa ole taimi mo le fato au wate ia o wana no palo ngulungo I sala no nga mo le tio ia ai o ia peita ia nga o mana vai po la pa wate lo ia oka me o te fai atuele ia so a se 5 minute ai mai se lau fonga fia male wa lava le mo ke lo ai o ta dia la tar sanga ile long ile tau fonga fia po i sunga pi te rosita ia ma si tua fine na sai ai ia muri au mai tu mai le fionga ia nga man ia o la tu foi nga fi o no mana o te le mo moli sa fa tai ai o ke le tara tu ende ia mena ai moli ile nga fa tai tele po ia ile ile ta mali o ta so tunu ilo na po ile lango ai mai o supportino ka ta si ta so tunu ia ale sawa pa pe ta so ke lango mo support nga tambo ia pa pe na po ina ta so tu fata e mandi ia foi so ta so po itu nei vai temiole ta to fo launga ila o fionga sia ia au te lo mo auxilia to la fionga sa via ia sana fa sili ina ua sau fa ila I tutonu o le mahindra lea ua uma le tuava ma le tuvasa ua uma mea na fatiata ma ilo mafau le ua taimi ua tofu tutonu kapungi le faikokoa sikakar ka vale wola masoro mali se mai mali tulanga sai ai wa anga I fafo ma le lotoa le jimana wa ni langona o langona va na pati sabe o ila wa fiunga sia moni ile upu fo ile le tunu ule fa pe o le fale na yambo wala ula e po to ia o le fo upa pe se wa oso apta tipa mo onga pe o la to bona ile tio fa mai fo ile tala fo ile fa ile mato mo tu tala fa ia io wa I fo ta vai toto ina wanga le tamo sa ma wa ti ele be ma wa lunga ba le awe ke fa yanga kala I vidi mai fo I pongi ia fa tai sa vea Malo fa tai banda ia tele lua fa so mo le tele no fo ia winga ole tele tonunga lava ole fa mautuina o se langonda ile fa fonga le tonu e tali tonuina ai le fa tuanga o lo o I lunga o tau au le fionga ile li le lo li le li pule ngal man tenga man au fangal banga me se vo ia sona lo ya BJ o lo no winga wa avea ma moli mau tu lava e sa no ngale lua aleluia ya e mese o se aso fa bitoa mo salo po se ono se fulu po se ono lima po pensione fo ile toina lima fitu lena sa no lima se fomar fitu talo fai ia amu ia o wa ti se mahendra fo o te loma o ma siata fanto a taula lata I tau sanga o le pensiona fanto a te ro time ton wale o fa mai wa tai half price ai mahendra ai ole manai ole mahindra ina o ai nei le te wina wa matua I te chepe o ko vai le te ngo ta vale foi le save o se prices o le sweet 16 ia ai o to tint la fa tint uma manti wa tai la nululi o ko se mantango fi ole mela na fai le fa na pe na fai e le lua la vai a fai na fai le fa na o mbole tu foi la u fa fitai I tamait I o walo io mo le tali manao ele ngatol tali mana o wal mele fai o le lofa ma le fa ta walofa ma really lo was soifua ya enjoy la mahindra ya ma nei fo na fa fo ma le tu ele tu ila si to salombia le o nanga ale fionga ile aloli ngal mana le jimana hoka ya fa tai le lua momoli foi la fa tai fa bitore wa o ero to pule ya la fionga le aloli o le na pule PJ alo to a PJ tu le lile ya u lea au le tia ele tua fo fuanga le nei ya so to na usau no antu ya la fionga se vea ma to atu se ma tu pala fa manu yanga o malo fa anga fina fia moli po ya walu wa so fo tai lava ya moli a foi fa tai tele I lo a fionga tu sa foi mala mano nei foi
ngā pepe ia tau le ia lupa le tua maua lulua malosi maua le lua fia ia wa ko i tau tuaina o le tātou anu o le tātou atunu ia a wa ko i mo ata ia ai fa soi fo ia mai ia manuia fa tai tele lava mo le amanoa ia fa soi fo ia alo fa tai lo fionga ia le nasa mo fa fonga bai na vai le mane fo o le mea a tasile so tanga va lata o le nuu nei o salsa tele i fale a lili ma tapu sa tele ma salamasina ma le tō fo i le taimina moli mai ei mai fea mo moli e ali ta i fo i ei sa taua o alo o tapu sa tele ma sa tele ina o toi fo i fale a fanga na fea i na bala au i le ilua le a fale a fanga ma liu mai yo na alo avale na mai ale nano fa i le fea ngai fa mai le tala le ilua watu isi o whanau e to lua e alu ma ave fale alili se ale ngā ma fono ti lena yo mai e ave fale alili ia ngā ia na fau wa wha maluina na swafa i tua o le so tanga ma le whai ale na i le wafo i o alo sa tele ma tap sa tele ma fale alili ia ma le fio le lua ma le to lima ia ae li poi i le launga atui langi mana mana ulu mana malu ia fasale anga mapu ia sa fotu la fai malolo ia lena ala ta o vai ni si foi oi ale mela le utu fai atu e umalo le mela ta pese ta foi melo ta le noi mata upu nei e lua o mata upu wat le fato ali ya e mai nei le si tu la fono onga o fainga palota lena pasio nei le tausangal nei a Samoa se tasila nei o me te sila iai na whaate iai le vai asole nei walia e ane ia sui e fia o e le stala e tauwa a whai e te nofo i le tu malo ia pia po whela vade na o lou pa lota lava i le sui o le nai tu malo ai le mawhai o na avea o e o se sui tauwa wa se sila iai ai mo male tala ai me matautia la ia le na fato a mapuna i fonei le saunoanga al palemia male office city of inga palota le la wo fete na i nei e folinga mai e le o se tu la fono na le leo na ta pena masaunia wow le wo fai mai le la na vese ne malauli o to fa fonga lei ai fi alu lai palota i se vai alu e palota i se vai alua o e te palota i se vai i lo fai pule o le tu maloi o ai a fai wa le stala e te nofo mau e te nofo ia pia na ona e a le stala e fai e lau palota i le tangata anu umoni o le nai tu malo ai le mawhai ona e ona vea oe o se sui tau va sol tangola o e fa se ngane fa fonga mai sa mo wala ngal mel na le no tau ai ma mai no tau le manino ma mala malamba le i vaengo le tula fono o lo o tau mo fai e fa so atu mo lo tau si fia man wow tasi le nei vaenga ma tau tia talu lava na tula mai ia fa msnonga le va o le malo ma fai fi au mala tula fonga lea foila wa ave ese mai ai lalo le tula fono fa o fainga palota ile le toi fa tawaina o le fai o sau monotanga fa le lotu wow yo e pule o pe fai sau fa sau monotanga fa le kalesia pele ai na pa o le monotanga ta o le monotanga fa le nganu yo e ato alo le sili ua mata itale le to ina ile valea o e kalesia ma fa fenga mnei yo tau te lo umana te tong a o leala ua fai ma le tula fono le pe italia tu pule le pe ave pe le maua se tupe le fai fe au ma ua le toi fa tawa ina i fo ila i tangata o le kalesia pe fai se la fonga pele ai pe fai se alofa pele ai pe fai se peleti pele ai yo ili tu ya ngana mea e pe o le wingo lau fa mentalanga e pe e a fua ona au mai e tu la fono fo nei ma le tau fa aufi ona o se talia tu se mea wale malo ai ma le family na langona le fina ngalole iyo e sa o yo ofendi tu langa ilalo le lale nei wo fa wale fa tau ina sa mono tanga fa le kalesia ya lena a o i
e o whaatasi ia le anga nu umale wha kerisiano. O lango sua ai le la whaatau. Ilo no inga, o le ise tau o tele, nei meo tapu inga i tutonu o le atunu. Nana tonua. Fea lau i le tua le whaavai sa mo pea whao lo pui e le whaavai. O whaiala lau mongkanga, ia vaila wau te loa e whapene ilanga e sau nei se mafuanga whapea leanga o le te leo nisi o whawhenga inga tūlou fo ile au whenga wenga le tua e mai ala to tus whamoni e ui e le o lotu ai o whea fo isini whamoni o ni whainga anu a fio anga fo ia le winga lau tala se o le mele o le whamoni ma le whamoni so se mea e le winga i o le whamtalanga wai ia o le nei e la asuia le nei vai nga tō tino te le lava o le tātou au nanga o le monotanga whaare kalesia. Iyo, o le whautuanga lai mai e le malo. Pālota i lo sui le nā o tūlai mai o le tangata o le ele. O le maa le furi o le ele. O oe la, o le tangata taa ma le tangata whao o le wa sau i le ele lea. Whaatau ilo fas. O le la tu ai ngā i hata tau e mawhai ona pui i le vale. O le tali na, ale tali mai, whemai. Ala na whai atu le mele na, ona e whaingo whiane alu ilo whai pule nei e sau e whaola lo mo li i le lua aso, a whapeo le na, e whainga tāna e alu ai sa la whai. La mele alu ai sa la whai, o le no whau ma whai pule i tonu nei i a pia. Na o tātou e masana o i tua o tātou a inga ma nuu ma o tua, a sea o whai pule o lato i tu malo ma sa la whai. O to ngā tali whaavalivalia la nai le tali nei lo uma fau tuto tasi o au lava ia ma lau tilo i tu la whanu pei ona lu i tau ai nei ele fionga i atuala Ponifasio le vaenga lea wailo ai ua whailonga tangata le tu la whanu whailonga tangata le tu la whanu i le vālea o le sila mea la le ua fia i nei o le fesili le tu le mai a siata o le a tonu le tuanga ngā nuu ma tū ma malu a Samoa o lo tau ma whai pili e tolu e puipuia. Ta o mai, ele ese me whapeo manino i lalo tu la whono. Awa a oolo ina tātou se e le mata upulea. E tofu o malawa nuu ma fio anga tū ma lātou wanga i whanua o mai le stala melna. Na waaila i o le tula fono e ese ale nu umala tu malananga. Male fisili lo mafau a savea. Eise me da o se ai a fale nu. Fa matai. O fe la lo tula fono. Eise me le ta o se ai a fa matai. O fisile o fesa waile ia fa. Fesa waile ia ali ma fai pu. Ele ese mea. Le na tonua. Le ese mea. Ioe, ole a ia whaamatai, ole a ia tūtō tasi, ole a ia whaasuli le nā. Ai le eise a ia tu ina tuai, ia li me whai pule lātou te whaia se whaamasinonga le ami o tonu, mos tangata e tō tasi. Lono winga i tau mai i a pasia nei mea, ngā onga whika o le nuu ia oe. Tuli mau e, whafu. Le ai se, le ai lava sau, le se vaenga te fia, ngā onga whika ia ki oe, kuri oe. O mena, o lo pui i lalo le tula fono, o le Village Fono Act a feiva se lau wivas fudo le mtua manino mamau, popo le leile nā tula fono. Ai leila se mea, wewe le taleve. A leise me ua ngau, o lalme la tau fau ai. A pe o leise me ua tae, o lalme o le a tau wha pi ai, ia tae ngā ipu ia wa salalau. Ia pe o le vaengal nai mwhai o na tata i fina ngalo le atunu. Tolu. Oa sila le malo e tauna tāpunia lo le mea o le Facebook. Tasi na vaenga mo. O se mea o te talitonu o le asopolo ai ia ma wa fosi. Ioe. Fosi va o le upo monia. Mai o le mea monia la tau ia. O ala nei o feso o ta inga. Na fai me mantua la fi naunga leo lo fai nei ma le pule o le Facebook ma le Google le tama lea televau Mark Zuckerberg o fiu ia Amerika e tau ma fai e a fo e tau fia le mea lea ai fai ma le tama le ai nanga o le fa vai numera tasi o le constitutional right na ale tangata to tasi e whaaleo ai ona langona. E whaaleo ai ona langona.
La o ye tu la fono e pui ai. A fai e whao ngā sela wa ia te tau, ma lo sa lo tonga, e te whaleanga i nai se stangata, ala wa ele tu la fono, a vane i le ave e moria. Ai le whapea, ole e tango e tapu atoa, ma tapu nia atoa. Ia lea whaamanianga whaatenu kolosi e whao ngai. Ia, ole winga na ole jala a pei fo ile a whainga tā loa o na tau maua. E wana o fai tau le te mina na whaatara noa ile whionga ile alipāle mia ma ia sau noa ile tūranga lea. O lai mo ilo na mawhau le vaenga o le no tapunia. Ia ae na mai leo le whaataita inga o ia mafuanga. O na whamau mo toa tele ia nisi o tangata ua whaaleanga ina matulanga. Ia, kake whai aku iai. Ia o le ae whai e nei taimi matulanga o le au. A whapeo lai na te sila fia ia. O lai sa o le lei lana whaatautainga. Ia o le halala mea na te popolei fua. O le ale me popolei fua ia i le vai. Pasi sila i upu o tangata le whai a Donald Trump. E mulinga upu le whai le pare mia i upu ta ilima se lau kiro kalama le whai tangata i a Donald Trump. O kia i Donald Trump. Le nā tōnu lama. Ma le atu nu te le atu lau ma atu vasa o Samoa le kontinenta le mea. O kia i Trump. E le popole le te maloa. Ia lono winga ata pene. Ia ole i foi la se ma se avano le pare mia wa o vai so uma tala no mai lunga Facebook le pare mia. Moni ia tala le uta vatua. Ole avano mo si e o anga ia le malo lunga le tu AP mo le televisa mo vai o mena o sulu fa ia nei te mali. O e fa nga mai ala le pe ia la le ole nei tuto tasi tu ba oti. Io a fa pena fo i le ala leo e kalesia. Lau au mai ei ia le savali. Awa, e o lava tono le motofono. Ua controller tu mal microphone. E fiu le si fai pule le a ngai le. O le mawhai o lau tape le mic. O le ala le atu e ngā saulo tonga whapene i o lo sono whai nei. Ai, ele o le tau mawhai e wha malamala mātu i le atunu. Ai le mawhai ia. Lena. E mana na. O le sui anga la ngono le atunu. Mai ele sui anga. Ele te tau na suia. E te tau no tau malama ma whai e lawa o tau ia la o tau whai unga. E ro tau anga i mai. Ia, ma tau ai maa mai i le au ave whi au. Ingo sau whai o le oa e whiwhi. Le nan tau noa. O le tala fo i le nai whai a tuta i ta ia i le au vaenga ia. Le au tau whakawhai ngoi le au tau ai maa ma tūlanga. O te le o pra foi le te mai mau fo le te mi io alu e fai le se nga lu nga sana fe au nga matulang ia ai ke lo e laki ai lo tu la e pa ia tangata o la utala le fa tu e le te tai lo ele ia ai o lo po enga ia o le suia io tu langa le tu nu ma me mo mia tu langa mo mia nga se le mal si anga fa por kikima malo si anga fa pena sale te tau ona o ia tu ai na bene na ole vai galo na fau te fieta le doa ia si atalena ta fa soi fo mali ole sound anga le tic i ole kalesia so fitu le sistak ole pelestene a wow ole e kalesia so fitu le lalulangi a tom Samoa e te sila fio e sa o nofo le e a tole le lua i tula o vanga ia fe fuli ai a pena io le launga na sa o ia lau sa do ngama tala le na fai le temina na fai ti o tanga tel mata pula nei langa le wolo te fo tono le motofono ma le palemene a e fa longo le lei e te moa se mea nga sa o le lei ma o le asui e fo i lo ngona ile a wala o lo o fola i lea tamali i ma lea te tai o le ngā luenga le tua le upu fola le tua io la unga le principles and codes of practice a lana e kalesia langa la o le te vaasanga tu disi tu o to e tangolo o mai lo ma vaenga i o lo o a fia i le malo o le ala me o fai ia te e lo mre malo o oso pe o le vea fo le o tu o le tau le patu o to e tu le si o le la o va va ia tu nei
Tau titi atu tusa le launga le malaunga mata ilinga. Io. I lo lava la tununga ele o fa le ina se kalesia. Ai ole upu fola lava ia le fai au. E fua I lona si le pia male o ongolo o ina ai. Ona tangata malano la fuma moe. O tal tununga fa vai na o le kalesia. Ele ma fai fo ila ona alo o se ai le mele. A tatou vevesi a tatou ia le fetau ia tatou tal tununga manamea. Le vesi e pia. Le vesi e pia. Nanga la ufa mai sa o lava le fai au. E o mai le aso. Vai wa valo ia le fai. Yes. E o mai le aso e tilo ai I pulenga fa le malo. E tau mai lava le fai au le pale mia ma le kapeneta ma lana pale mene. Na matua I tangi matutulu le fai au. Awa fo I leo walau ia le fai au la tkerisa pepelo. E o mai o meo satani o la tu faa o faa ofuina. Ia fulfulo mambo. Ile fulfulo mambo. Ole winga na lau tala lau afionga savea. Le leitele sa uso o tanga I le fionga por sunga fa fenga nga pasta Willy Papu. Io stangata o se tama o te whaalolongia. Io. Ino ua no faita o whaalolongo I le Savali. E mamai le tawai o na fulu. Io. E pele ia taita fo ila talotu ma talitonunga. Ai tango I lo mafau le lei e te tango e whaawasenga. Ia te au. Ona o nga fo ima le talitonunga lava ia faa le aso fitu. Na fua ai ona ioe. O la fo ila a mai lunga o lona talitonunga ia I lava. O le mea tonu, o le finangaro moni ia lea. O le tua. Ia le na sa weala na sa vati. Nuno fo le me fitala I langa o le utale na e fa mai tu fitala I tatele le fuse mea la taitai fu ele ave fe au. Ia ai o te tango tu lo loto le Savali pe pale ai la ia le loto malenga. Ia ai tate vai lo fa foi le tele la ila tou na toe fa sanga mai ma. Ma au mai faitionga ma ia mai si fa venga. Ia o le atua ia I fa msidongo le na me. Ia le na. Awalanga o le Paula utala o le lei o le meta o por sunga a Willy Papu. Ia. O le meta o fa lenga. Na lila. O le meta o pula na ile fa ia o ma o le unga. E fai e tangata e o me fa lenga uma. Ia o anga fa petato me ia le Facebook le tula fono. Ana fa pesa uno mai le sunga le ita yo le tunu. O le a tapunia le Facebook ai la do ie la lafi tu o page. Ia. Wa le tati vai tu fo ile tele le tapo kalama. Nana. Anga saula se tula fon fa penga kapungia le au fake page ma a siaki ku loa ele o e stangata sa o e te fia ingo palangi mai ai mai falling o se apu e fa falling mai ai lau page ai e tala le ngai le tunu o metulang o makua yo usi ilima lau te io ina savea ia a walanga o tangata pala ai ia e la lafi mai tua kanga kala ia ka nga sa oila tu la patau na kana vese mal Facebook e nga suai fuale io tangata sia ia na fai meleang na tonu lava io e la o mai ia me ai le lo atu tangata au tau pena olo o mai lo ma me olo to si le mai lo ma va ia tu ai le lo atu yo to furi o le be na to ilo pulo isi e tolo pulo isi tamao le uso ia malele king fai popo o le sao ma le se o lana mata upu faitalia ia la wel tula fono ai na watu al tama yona folinga king fai popo ai na sawa na fai mai apro kala me le sunga ya malili fa ali sao me ona folinga ile la fi mai tu o le pala au o le wori ele ka ki fiu ka se pela tu ngo pala langi la fi mai tu si o le au pala ai mai o folinga lo la fi ai vale ile na la te tala na le na fatu ma nei pena sa un bo fo ngai lumba tato fofola le tato fala tato
tātou whasoa. Ai li lopo kamai a le li fusi ka ika pea ka whekau i ngei le shopping center. Oi. E tate whetau i roa fusi ma tak koi ngā le musua. Kia ngō fōi ngā le papai aku. E le connect le lo system ma le mele pipi e kuia. Lesi vaenga sili ana o mana tua la. O le wha o ngā le malo ia technology nei fa pe fo ia social media nei o lo mo moli ia la tu sa vale le ala o titilo tu nei o a matsa le fainga palot o a matsa ta penanga mo le sila pia le tu no o le vai aso na se mo va tu nei na mo moli alo ia ai e la auli le tusi e le o sana tusi ai o le tusi o le mana onga ma le fina ngalo o le tau fa a sa mali tuam sa tu puama ainga ia fa pe fo ia le fal tolu ia malona I tu malo nga ngai fo mongwa numero tolu o le tala na mai le tusi le matal noanga malauli o le finangalo lona I tu malo ele fa ma vai ele ia isa na tu singa fa ma vai te sila fiola o se me sila na matanga se finga malo o le o ta ape fa pe fa ta tia ai fa pe ele tangata to tasi io e tau ai le malo a le ala vo ferwa a o le lo ele a fo ele malo po le mela fo ye o mana tu si atu le fionga ile tole fo le fionga le fonga le fono so le tu ya le tali mela au a tali mela tu malo wa se sila ya siata a de lo le vaenga a sa ve manu wa ta ya ile tu ranga le no fa longo fa tan noanga le sunga ya taito mo tu langi o le fionga I le li pale mia I le pola sa I tene. Sa ye le fasili e taito na o mana o la vai tali mai le tamau le tu o I le fionga le taita o le tunu. Ai pe ta ele I mau ele Italia ele fionga le taita. O le fasili le ana tu inantu. A fa pe nei nei le uma fa msinongo malosa a ia le sunga laudi. A fa pe nei la e toe I whaasanga mai la auli ma whaise tangi ma se su. E whaasanga I whaalanga ino longa inoa me tūlanga o malawa. Ai manuia o hai e tutongia. Ale o mantatali no matali. Le wingale na ai le itari la le tamana tunu. Le anga na sau le tali a le fionga le tai fai mai. Oinga malo le uma o lau to ave ia fa mai le uma e se I tatia tu le loia sili. Pe to faisi apili ia wa se ai le tali na fasili ia wa se sila le mele ala na le tali langa yeli si fa ngole anga la ta otro tua o mele wa musu e fatati le mea move on man move on tatia lolo mata upu o le o uma alu roe faila campaign ma foi si me tapena awale na te sila fia le ele ia se si to fina wina le mele anga ile official lawyer city na oia le nanton na oia la ya le mo fa le sa ola vala audi ele o se fa msinonga sa ile va oia ma ifo ma pesta o le o fa msinonga ia ma le malo ana fa pea o pusa sa o pu te vatua mali ana fa pea wa fa fonga le media New Zealand televise ma le tio a ona latu vasvasea upu e fai I te tai o malo ma te tai o vanga fa upu fai ele ai ma se me aloi o le o onga foi na wa ui le taimi sa o ye le onga fa sala a wa lava e alo pe te fa tafa se me ai te loa se ma le fa maoni I lau la ngona e fasoa le ala na le no foi atu we wal to tilo te ngate mo vili o mai asisi fo ele por le afa mai to ina to ya afa ngo mai ta ua tele popole ai o lo lava tel tununga o lo ta alo lungo tu la fono lo ta alo sia te lungo tu la fono ile fa mal mai no mene nyon o tu la fono ma melo tupu Samoa asia ea langa o faiso ole upule o tatou Israelu no ave fa tanga to wina tatou e Papua New tatou te su ele tatou fa malama matilo le Israelu ilona nu mali ma fai mai oi kano fai na ole te tao la to nga peli ma tangisi ma sai o la to tino me mama ai
Ia, na Tatala talaina. Ia, awa fo le si ufonga faso le tunu fitu tasi. Tonu fitu tasi lima iwa tonu fai mai sau faso. Sau faso le nei aso. Ia pete awai pete le awai ia pula lava oe ia ai fa pena o le tatu faso e mai vatu ia ai una i se mea tatu le vesi e foi. Lena ia le tatu alofa malo se foi manuia. Se foi manuia lo avião vea talofa sam malo se foi. Fa talofa ku le nganga mal fa maulalo. Ia ao le fasoa ia ngā wolua sa ngoma whikalai i me uma e kaunga ave lunga o le kio mali i malimite ia e le se meo e le pou i sa le langi o le upu lea lea e whaingofi hanga o whai aku whapea sa vea masiaka ai ali le la fonga upu fai le tuala lang ai e ave lalo le ava fakfak ai ku pe fai fa masingonga le tua pe yo le ala ani upu e fa fonga mai wole tau la ulo fa o au ia fa fonga wole sabia o au ia o ki kalo ia alo rufinga pa lo koni ai ku la mai si sui le winga ngala ukala o le winga ngala ukala o ke fefe o ke kaukala ia le wa si le fia me uma sia kama ke fefe o kaukala ngai le wa o se makai ia nga ia malu faftai o fingo fi o tatu mta o pete matai pete o tangata nu o le tangata nu o lo ia te tau na te fa so tau wanga ma lu fikalai a ia o ke lo foi lo ko ma lo ki nga upunga mai ai ngo me ngo kilo ia i sa ilinga sio fu kama ia o ke musu ke la wa o le fa upunga la ai aua e solia kaulea ele o le mea na o le fai te mile ele o fese ko fongo fale le fola le tatu te ta aloi e se melna le sa o le ya o do sa o ma o do me nga ke lu foi me a le winga nga la ukala ele nga le ngoli alu ke le me ka mo fa nga ai ngo le o ke fe ka tia i le ulangonga o ke le apa e me e taulunga o le ke o ma fa soa ma alava ai o ke fa kalia le kalia le tua le fanga palo kalia la te te lava alo fa tali tali i lava la temi io tele talofa malo so fo mria ya pa kalo va ku lo sa se rua talofa vai pua alo so fo mria e ole ta mama tua va tu to blanki ya pa kayo ma wa ko lo bo pelo lo so so la le malo o ta ko po kala beni waso tai ya ke le fole fa il moku sala fai kalinga fia longo le moku makaukia sa po makaukia po moku le ro moku o le moku wa usavai o banga e onga moku o lo moku ba wa o lo ba vai sa no ia el tama kai oli kako faso e mogi a o lua ile fa lo upu male o upu e ku sao kaukal sao fai sao e longo fia mo ka palai e alo mai kua e lafi mai foi le kua a ka e kaukal sao pa sao o ngai la ngoga wa ka ko o la nga ya ka la ka ya ka nga fa dia lo ka manga male mai le kau pa fe alo fa ia fo se la ngonga o mo pa bangingo mal malapa lua au lua fkalainga il kulanga lo ia il kaiming e ka ko nu ka ko ke fiwe ta wai u poia ka ko ke e a le unga ka usiri ia ai mas so fai de kingi
al pale mia a sosi ma ngau fu e mele kaunga kango yai ia ai male pele o marka ma ai ngole kungu walu vale ai kupe pe nga bongi ai la ulo sa unga ma la ulo kalenga ole mele nga fa lo ngo so ai de kala ko inga fa pe o ke le lo ai si faku o sa mo ye pe o lo faku ke de la fa mo faku po vi la o la ko inga ole ala mi fa po vi foi le la o la faku po vi ya man ko fa mal kala li ko inga bakal gol fini ma ke kenge e sa ko inga faku po vi a po vi uma o pe o la ko faku la va fa el faku ko inga a fa mal ko inga lo faku o le faku e mai le ko la ke de fo nga lo faku ya fa se nga mai la o po fe el faku e siling malo si mal le ya mal faku le pelo awal faku e pelo ya mo la me ngale o meu faku po vi foi o pe kalo fa ka ku ya ka ko ka dia po la le si me wa ko le ko fa lo ku pe ala ko fa wa fa mi ngonga ya ole me ala ka wa dia me la ko ya pini fo au te talitonu la vele se swinga to o ye se tulanga pili ai te la vai o i le fa mauni ai o le asa ia le te ta i le malo i tua o feutanga inga nei matu lei pea se ia o na fatino le famsino le foi la o va ai tu foi ai e tuai lava ai mana o e tu fa oso le pili le te mi le finga palota io o to se le mai la i winga le anga i lo una tali tu sa te taulo il mal ile fionga le tai fa mamao na a ao mai le mata upu io ona ilo le tangata e fa maoni ana saudo anga me olo o mai ya pe le tala na vai bua sa le ia o la fi mai kual me kire ya poloka ila auri awange ya lu paloka o le la fa pe la foi la ko fa fa mission la wo bo dia pe le winga ngal mele ka wo kile ko yai e qua fa o so al menga al cambio paloca ya e mele u fole u ka ko masangi ai ele o le me malo si mongi o le me mongi e malo na dia e fie u lava la le me pelo ma le me se ka u faz con fique fa le nga il me mongi ya ele me faz fa tai vai po e ele si matau pu matau tia le vai boa manuel sapatia tai o lo fatele mo va fatele atu alo fa asai foia o le system le na tato mai nei a kolea South Korea fa ngane ele tato finga pano tale ya ile popo lenga le fa ngai no system na because it's going to be digital was sila foi le a failo ID o lo novinga wa digital foi lo ID mana tu o le system le na fa ngane Rusia ile palo tele lava ale malo America le na tel tonuai ana le ai le system na le na fa ngane ele malo Donald Trump Lala lina, ela na alu mafu faunga mo tala no fo isia wo e mai asia e mal malama le to inga system fa pe ma e ye le va no le system le ya ele fa pe to ina le malo ai lo tal tununga i tanga te ma tu tal no mai South Korea e lo la tu tal tununga e ma fai le system le ona me milo fa maunga o le tangata palota le ala o te mafo fawela la le me wa mai le system me fa nga el tatu tu wa masa dia sa mo le o le fale palota fai palota io ele se atu nu tele le se atu tele ya mana tu la o fa mo monga uma le wa ye nei le tono lo ID ava tu lo lima e te la tu fai fola wa ID ava tu ma lo lima o me nei le te fai atu o te matua i o wofo i le fai lalo le popula au te o le la
e mali tu langa e sa ole le ya ai mai se la ma ole ava no ole a mo fe male ava no to ma ya tu nu nei tanto we ono sengia ye nisio ila tu te telefa mo mo tu tino le au hackers fo ia pe a one na o filan tanto le tu langa le digital ma le a fa teknolosi uma le faingo faitonga ma me uma mai o vielo tal tununga o le system le me faina le ia te ula vai mo e o te loa e ile a wala me fai ona hack le system le sui fa mo monga mi mile fona o le tangata le lana silinia na palota te yo uma salsalonga ia ele matal noanga ma le wole e mi mile fonga o ma fai ona sui le system o sili i palota le tangata ile tangata sa ole le tauna malo le tauna malo mana tua a fai o le nga na America e sa o lo so no le va no mata documentary le na mai PPC e winga la le system le na fu yo na malo ia Donald Trump ia America malo tele la a la tu uma mate le au popoto o se la o le fai ngore o le system le wa fu ai ia tu mai le tanto mar fa tu sale tanto wa tu nu si to ma ia tu nu lo ele umila vai ai tata longo a ma se fau ma tu langa o ia vai ai le tu nu la vale to fa ma le fau tang ia filie lau e ba le palo ta ma tu langa o ila to we don te ia la tu nu ia malo fa pai yo me o mana na o to tu la mi fai e lu ma me fai na ba ele to fa ma su fi ele vina ngalo le tu nu talo fa malo se fu mri malo le se fu mri a seata ja, lagi to paia savea por el forza. Ja, o nie ele matai o tau le lea. Ja, ele foi se agatonu inalo ropa ia molu mamat. Ai fa so te pese langona ia tu pulanga lo vao. Asiata ma savea. Mali. Ma na ia le o nga mato te maua mai li pe asa no ia la auli. Se le loto mawalalo e malingi lo i mata. O fato a duas formas todo tau sanga. Ai au si vai ai le stala no mai ma sa no mai lau. E malingi lo i mata na ile ma fai ona. Ona ova sa na fama talanga fai mai. Ata to si le sila le taita i ole malo fatu mutumunga maua. Ia tu lo lava sa mo o lava le EKI o sa no mai to ina. Ia e pelo nianga e ia taita i te tauna o mai mo i mātou e tu pulanga la lo vao nga liela io le tulanga le Facebook o matu ha o va le ala wai lo atua e sa o ala me e pispis ai la tunu e tulanga le na fa perde te lo taita sa e le sa o nei tua inga mo fai ala me la ta ango i fu e fai name su vale fu mal fu tu pela tunu ia e mo ia la voleo mai nei o no tau singo ainga e io me tata pe le falo mo suela la mai lava tatu e tata ia pe le ngana tu ma tu ku ka no tau singa la mo ainga oile sua fa mole o Samuel malo fafitai fa io o la na se ve no o tapai fafitai lo tala vo e fa vitai tele antonu e fai mania o nga au te lo foi lan tole e omi mai matau ai ma mai lunga ia ai longa o te tritonu ni tangata matua tele ia fai matua ia lo no te ofo ai fa vitai o fai o lo fina ngalo fa fonga le to tele silia male iva se la wila to sa ve lo le fa fonga lunga la fo linga male YouTube ai malo Samuel ave ai lo tu langa le matulanga fo yo au tau ma fainga Asiata o te tau sa o tu luma mea o te sau mai pa o te le te tai foi o popole pe a fai e o se si tūlanga ia te au malo wai o la uia la vale a ia te tau no paso atu ai o te le fa pe o fa tau te e a wale pa io se o fa toi tau a amale o soli pone mafuamo na alo te o maftai na ta voi lea o la uepu nefu ia fa te alofa maue lua o la pui a wa pa io malo e malo Havitai Samuel io le aso ia maua foi tulu ia le tuolo suifua au tonu foi ia se ngaluenga taua le lumana e mo oe e tasi ala whaalongo i le sau noa ma le
tulenga o le tautala mai e te lo o le moli mai se fe auta ua i ya mese mo le tupulanga na lo vao sa mo lo fa tu mo le na yaso a tonu i se aso tatou te felo ai a lo fa le tua ma fa tu ma fa sango le mu so fu au ona ia fa so fu ia le nana o ma aila ma veo fo i le belle nei o le Facebook ma au wala e wha leo ila ngona o tangata wa leva na le ma whaio na maua se fola e wha so ai ai lau la tali tonunga o le manea ia pe a wha o ngā le fola lea e wha soa le lei ai i le nganga le lei o upu le lei a lai mo mori sa o lava lau la ngona i le tangata lea au ne e fefe pe loa mai o fōlinga ma lewa la fefe le stanga taula tātou muna whai e le tua o la ngona sila mai wawa i atu wha soa mai la ia lea o la pi ala tau ia o le mea lea ua matua i li tata ia i le malo le ai ase mea le o mai o la pi ele umbi tua ai falongo tu o saule le o tupu mai le pela le mele na mai nei stasio atali o minsta le o fa malolo nei foi o se le ai o tabili o tu sa mo sa utala e sa le ai ma se o mai nei mea le nanton no vai tau tu lesi man o le sto telo la tau le ngole ai no vai tau tu mai le manatu lesi fa Britannia ma na ia foi ma le to telefone la tau le tu si mai ngol Facebook ma na ia foi e tango wa tanto le gio sa mo a fa pela fo so fina ngalo na ia fa Britannia pe ala la se le gio le ti o mi ai a mai le ngana fa sa mo io e mani no ai o to vai tau tunga ina o fa dura o tala foi le au fake page mana ia pe ana fa pe ole to fala ingale na le te le tunu nei tau fia au fake page ai ila le manaduna o mai pe ole a fa generalize le fainga ole tala isi fake page o lai le lei ia te o ele se me ta o se fake page le lei ma se fake page le lei o le winga ole principle le va tu ile sa vali be yourself show yourself simple ia anyway simple ia to me I think we are wasting our energy and our time in terms of we are not advocates for those kind of people that come in. We already knew. There's no assumption here. You know, there's a hidden agenda and you have a bad mind, bad thoughts. I say, I told you, my total lafi mai tu namia. Fatati pe fapena e on alta por kalame mai le tu ua ile tu langa e te tau na watuai. O le ata hoi vai foi, wa fia sisiva foi, ai mus ata te yo vai foi. Mana tu o le fia na nei o na i le aso, mana tu tato le fatua o le lockdown. Ia wale ai ma sisi ko fia ngofo le fali. O na nei foi la le salinga se leni le na, fa ile social, sa o mo o mai BYO, o le tato wai tu malo i West Auckland. Yo ai. Valaudia toi fo mo le walking Samoa o le auso i Avondale na to fa fianga na siata ai tatai matamo to no mai o le fa ili mai sasina mo le tui yo ta male o le to sia le pa fo le sasina ui le fa tui to no mai ya le la au lua i fa fia i le o le fa ili o tamol malai filongia ile fia na nei ia ena ole sfuta la le ulfale mo la to maftanga e lima tala mo le oka lima tala e tuai atu lono winga tale ono o papa tu ne me ta wala na lo tu pole tale lima ia masa ili e so no fo ia ole fa vivanga na tato out west ia io taute e ka ole o mai mamau taute fa ia tala pili le faiso ka ke pala uma fo ia ai pa wale mea na no to fe tu le rio o ai foi i le rio mai ma le rio ape ma so ye ku ka longa ngai ku fai o fai tua ta tu fe ro ina ni ia il fa moi ia le na la o si uso le solo a Miss Fossa la loli solo Miss Fossa ma loli se fu ria ya ayo le se alo fasino a peito me via malaitu ya alo fa taile ala fa fonga mai o i sale mo
Mo va mai le melo ia nei ia. O le fiafila na o nane. E ta lo le lima paturo mar faidi. Io. Le o val au dia ia tatu umala. E awai tatu te o mamau isi bitano. Le na? A le mana ia mai le tala o le tau. A uma io na e kifari o le kofale mo e fusi ko apa mo rivo le mai anu kofale. Ia le na tonua. Io e nga walanga wala to ye se fale fa fia io wala to le fia sai o Newlin. Ia a me se la fata tu samo o la te le fale au fale fu ia ngale au pala langi matanga te io ele ini fa auto. Ia uni ngalo fo i mane tuo o le wa fa tonu le tu lai tonu e te lo fo il ta por kala mo de yaso. Ono ni so tu lang o tu lang e fo i nai vala o lio de la fia ma tu lang fa mo le tau le fa ai e ta fa pitoa pe mai ta pesi o le terminal ma tu ta fasili le faia e mau ai a sa o le tadi ma wa fua lau ticket e dinai ai a fa pe o e malau paanga e half price lau paanga io no no vinga la na lusu limatala o Oka. Pea umala tato musika. Mane te leo le nā. O le sili la le la tuatu le kumele nei. Tā o i loa e tāle pese. Ai vili mai lea. Kau ma whai ala, ia le kou ke vili mai. Te i vai foi. O le sili se pai tapsi. O le sili la le. E lua au nanga a le tali manao. E lua au nanga a le tali manao. E lua foi ia pule o le tali manao. E lua au nanga le tali manao. E lua pule o le tali manao. Ia, o sili la na. E te vili mai la, tolu fitu ta sili mai va tolu. E te tauna sa uma tali e lua. Vasili, e le kakaunga sa ole kasi e se a o se ale na. E sa ole a zave. O sa ole na. E sa uma o wa au nanga e lua, o ai pule e lua. Mali. A sa o tongo winga makua e manti fa solo antori pona nei. Fo. Ma e siva fa ile. E fa talo fa tuai il pulenga fo ia le tatu tali manao. Ma le au finga albenga le so le la le ta ua tua la la fa fonga ma tali manao ina istamaki. Ane ke o va ver vili mo se ka merkali. Fa talo fa tu fo ile au nanga ale Ulutoa and Sons in Avondale. Le au aingo lo o le vela nga se senga o tamo tanga mo le tu va pena vela o tama le o Dwayne malang kamo vi chei mala na umule e ma sang yonga vela ile kaya o po la so sa na la vai Avondale brother.
keeping each other safe from the virus. Continue to note your movements, where you've been and who you've seen. And if you feel sick, call your GP or Healthline immediately to get tested. Unite against COVID-19.
E fia lau company ta vale o le chi mana e whaelo atu le mamalu le atunu o lo whaatali atu pea le au nanga le chi mana mo o e malau ainga au nei avea whaafitauri o le o langa e te nofoa i aima e loto vai mana tua e umatu le pongi sa ai fotua i mai malama talanoa mai ona matu fe soa ni atu le mo oe mala au le telefoni lua fitu ono i vaiva o le olua tasi 555 ono fa 5 chi mana o le tali o le ioe. That's why I wonder and follow. Alo e whaafonga pēr le sautua mo o le siufongo Samoa, le radio Samoa, sfulima i vatolu a Moio Kilani.
Ia ma le porokalame a sa vea ma siata ma le tano ava. Sufi e le tō wha ma le whautanga fo e le tunu ma whina ngalo whaalia. I le dei fo i astronai pe i ana wholofola atu ono a o tūtuangia le ma alo fia. O le nei fo i a fiafi ae a siata vai. Ia. E atu i a le wha mai o le COVID ma le vavau. Ono matua i tumu fo i leo whemalanga inga valele. Wa le utu vavai atu o le whai unga le masina le nei tau nu umai e le tātou valele fau o le Samoa Airways. Ona tumu fo i leo le ngā wha o le mautanga se ngasi o le atu nu ui. Le si mai ai mo ngasi o whanua masuafa. Ion. Ai ia te au, o le tali o mea umana. O lo o iai le tamari o le tunu o lewa na ave ma avea ma whaatumutumunga o le nā fo i matanga alwenga. E sauni le lei atu ai lau tala lau whamsinonga ia o lau apili o au mea umana wala au le sunga pali i John taimo le langi a fele le whaatunu sili o lana numera leo le telefoni. O le olua tasi, o fitu wha lua fitu lua. Ele ia se ngase ele i ta oto ina e papari i wafaya ina pe oti. Ia le mai. E ola, mamanuia, mamanosi. Ola ne ingalo ia te oe ia le au unangal na le sunga le pari tele, John, taimo le langi a fele. Ia so se mata upu lava a fiai ia au whanua mau ele. Ma whaamsinonga o le ia to inga mata upu. Wala au le telefoni na e o ngā. Tango e whaamau le lei matuu i luma lau pusa isa po lau TV so se taimi. O lua tasi, o fitu wha lua fitu lua. Ia, ale o le nā foi e ia iala na numera i sa moe mawhaiona so tai i ai. Ai vili atu ai e mawhaiona tali atu le telefoni i nei New Zealand. O le fitu ono lima, lua tasi, valu tasi. Fitu ono lima, lua tasi, valu tasi. Mana tua e te le tangoloa vili le numera e tau ono vili le ono valu lima. Ono valu lima. O au leu te tau ata sa vea vane e sau noa. Ina ua e ta ua le ngase. Ua tau li di whalo mawhau i dokta. Ya Dr. Mangele. Foi le o tau va pe o i o sa ai o le ele o Dr. Mangele. Ele o to tau langona tele la vase me ya Dr. Wanu fa longo i ngase to toluna na fa le tonu i to tonga. A taro fatu le Dr. Mangele i ma futa mai. Si tina ya fauta ma lele i o fili ia ma le telenga ia au pa au mo se to ainga ina Glenn Ennis fatalo fatu tato proclame tina matua ia Diana mo se la tofu ia inga ina Bond Street i Onehanga me se tato proclame tina ia marelenga me se foi o lo fili seta io e mo foi a foi na le watu ia le tatina na ne foi sana siva sa mo ta wala tu ia ta u ia marelenga ia malenga male walking sa mo. Ma tua si ua o le me patino o le me totino. Io le ngata ile fa talo fo ia. To far vai Malaysia ta a family male girlfriend. Io le ma to fe lo ai. A wali nga lo li ia fi ai sionga vau. Io ti alwa tu lo nei ai saingi lo le cashback kala. Ka ai maua male refill. Ko fa la wala refill. Ia le ta to fe lo ia na nei io na te le talo fo le uso ya sani male le na ma to fe lo i nei chu ko ngalo ya uso le ma tai uso le na fa tale tu nei vai o le ola le ma whangaruanga le New Zealand kasi ringi ka fa pe wa le vana tuli ia le nei la le mai se le fionga ta se sa le e mai a man onga le fionga tu taulangi ta se sa taito ta se sa shek a mai ar po kala mea fea tu ma tua i vela pa kiu le failo mo e fa tai ia o le vala o me le so ia Antonio Patrick Tupuola pe ise ava no e fatal no el palmia mai se sui fo le o mono tali atu po le tolu e vai as talwai ele to mo se temi le por kala nei al tano ava
e fatala no ai ia le to ino na o lava isi news outlets. Ala fatala no mai ai sa mo. Fatala no mai lava i temi ai ole taua se tu le avanoa. I tangata lau fasa. I tangata lau fasa ona to e whaungaina. O ala leo mo tangata ia ala leo laulo ia i nei Samoa. Ia peitai. O le o toi mo se avanoa. O le ala na Antonio Patrick Tupola o le tali atu le na. I le na. Ia malau. O le foi fatala no ara foi isi mai o whainga luengai. I aso sama mea whapena. A o nei ia. Whalongolongo i uto ina. A o mai lo le proklame le nei. O lava nā mea o tala no mai le pāle mea. E esel sao nonga le pāle mea whailesi mea. Esel sao nonga whailesi mea. E wala sao nonga le na whai. E sao la auli. La lava lo o record lava nā mea. Lo whamai a sao la auli. O la sao la auli mea le na mai. Ai ilo utale tonunga. A toi foi nei i tua le mea na mafua i nei mea uma. Na mafua le maota. Le maota whono tuai. Ioi. I le mata le naonga mala auli, a o le i whaia le fufuanga le malo e tala i lalo mea nei. Le maota lea. O le maota, o le whautunga tangi lea tunuu. O lae whepe iti ai a nganga uma. Ma mauli o e watoa whawhai e tia saa. Sasa ilia le malo sa bo mai sa i le fono fa o la lava e tau ai ma pipi ai ma lango i le po i aso uma taimi uma o le ao ma le po fitu aso luas fu mal fa i tu la le aso no fa tu le ala uli vai pali e lo fionga le tofio le tatu i tu malo au sia tau le mau le o no fuanga ne tau na fai i ai ia se tu la fono le malo o mea ta o Heritage Act. E tau fiofi mamau ai, ia matoe fau. Ia no fuanga o loo iei le tala whaasolopito sa moa ngā tupulanga moa tai au. Mali. Ai le ai. E lu atu ia le pare mia o umana whaile whaatonunga tala i lalu le whale o tu maila uli o ta ofi ma le kon kalate awane minoi se mea. O le ala lena matua ina ili to ina, ile ita tele. Iau tau sisile iai, le fua angina i mamea o meo pese o le vavau, ile teimi o le sa inga maloa le atonu ulen wha atonu ina nisi o le au whainga luenga. E o e tiai, le ta umaiei ia le ngō tupua mamali atoa ma ena sa ili malo. Tiai, au ni tu e ta ina i lunga le tu e pi, ai sea. E o i lunga le whalo le malo, le malo le fale fa masino le na mai sia mau mea i lo ula tale tonunga i le tula mai o le ali tika i le parmia nei lo na vai tau ona le fina ngale na foi atu nei le fionga le tama ainga e te ina ma ele mana o te vai ni mea alanga le i o matua i le sa ilingo le fono fa vai ma le fa vai o le tunu le nei I lo ufo i la tali tanunga. E le o toe mana o lava. I e iai ni mea. E toe va ai atu i ai. Pe ilan falfono tuai. Ma tū mai ai o na luma. Ma whaatata mai o na luma. E na sa ilia le malole o Samoa. E na iai mua i le whawai. I a tafi e sea. Awana i toe va aia. Awana i toe mana tua ina. Sta ngata ni mea na tutulai mai nā te tai. I lato sa ilinga malo. E pe o le tala le nā ia. O le winga la o la umana tu vai. O te ofufo i la ia te awia e te tau ona mita ai. Le loto. Fatu o le winga la utala. E ai ona ua ave foi le tōtino lava le toe ina ma personal le whaingole. Le tūlanga iau ngā tai. Ai o uma a fai uti tilo to tele taimu te alu mo uti tilo le atole to ina fo i fai langi fo longa le sunga le nofo le mali toa o tele tau i ai matulanga uma tai lo i tua atu o ngafa matulanga fa pena ai e foi le mita lo loto o te tilo i ai io o te tilo atu i lana ata mai pe o me se fa manu yanga lai o te vai le ata le to ina fo io le ana masa le toto io e wale le sa inga malo Samoa le tama ainga e atu pua
tati tilo atu o lai pi fa malo si au ita te mita o ito sa mo. O le ala tatu mea le o ia tatu whanau mo atai au matau ia. O whea mea ia. E eini whai longa au mai ai le langona ia te oe. O mea i tau o langi soifua. Le na. Mea nei e tau o langi soifua le atu nuu i lona tala wha solopito ma lona ngafa ma le sa ilinga malo. Male fo launga le tenu mai lava le nava I te mile I tau nuu whaifi au se I o mai I le te mile nei ia ui o leo ia na ua mana o e tafi e sea ia wani toi mana tua sisi na mea na o mea mana tua I le te mile nei ilo la ua vai tau ma tofi lau o la u na personal analysis o le mea I la mai tau o le tangata whasalau ma le tustala I so ulangona vai le na ai ale ala fotu ina I lau I tu vai asiata o ea o ulena ono le wata tonu ma le tu lai fa Samoa ma lia maia ioe ono ua pau le taimi ai ala fotu asiata se upu e tau balungai ia ma fa suifu ai I le tunu ia mori foi no fanga ma fa mianga le vas fo ia ma no fa tai lo suka sa vea mi se fo I o le po la ofionga a pesita lo tamalangi o leo lo foi te mua po lo mua au fo I ta pro kalame ma tu le foi wa fa tu tinga ia fa ta si foi ma se lango e so tu au wale tu tu no la tu no sa mo ri tano avale na le yaso mo to le fau ia o mativa le lau ia fa sa vali foi alu ava me tu longa ia mo to atu I le atu u le ngo le atu mala ai le ma fai ona ma so le fai o le po ele me fai ona ma tu ngu ma ai lo le to wa alo fa sa ai le ia so ya le to fa manu yanga ma la to tapo inga fa vite tele o le wa furi fova au mala fuli alo va au manu I le proclame o le ia so I titi petele ia ai o le tato wala I malo fai le mauti o fai ngā mea ia pa u fo I le fatuati le nei aso taape ai taape a o iai se feelinga ia alu maseisi ia wale sa valinga ma le lotu le sa pati ai taimi luka I le ngā teifale I fo I taimi e fesoa I nai ma fita I manatu malangona fa lelea e peo peau ia I au mafati ia ai to ai le wa matangi mana tu foi Samoa fa pa I malu lo finangalo le singa ngana I o le yaso pe on fa tu o ti lua to ti to ta mai masai ia o le proclame ia o le avatunga lava o le proclame io e vatu o mai matulanga uma ai o naia ti o le to fa de tala o naia ti o le to fa lo loto o na fo ia ti o le lava fa I unga matulanga uma ta to uma o ave fe au e na ona longo puiali I matulanga fa pa I malu fo fa fonga ia I la to feoima a to toto ma I la to uma la fo I fa sino I ta yo le tunu matulanga le ele o se tuli au puina ma tau mafai na ia tau le pua malafo ia fai wa le mawonga ngana nei fo I tamali I wa tapuni o lan tu wa vanoa ma fa fa tala no ai ia la leo ale tatu wa tunu fo mo le tunu sa loto ia ala o tapu wa lan tu ia ave ele nei proclame na le tasi ia mo wa isi ala va e tau fa leo inai o le famasi nonga o nai te no fo ma oe wala te sa I mai to tama I mai matulanga uma no fo oe malau fa I unga malau tulang ia ale asere lei o le nei aso fo mai le tama pese sa va yo e telu fai le mo la e alo atu fo ina nei wa fianga lava singa o le pona nei ia ho male atua fili male atua I me anta te faia tasile mautu ave io wa uma metu te fai fili fa tasi male atua ila to tango fiele ava ia va ai totoa a lifo se kanga kai le tango mafale ava ia walu saunga le mo tato to pati le lo fili vai so fo ia ma ia ma o le fionga ia pesita sunga se vea ia po o se yuli fo ia male toa ia malo ni tangata vai ma te fatu fantu mole ne fiafi ia mau pea Samoa se sa pati file mo le so tau fo ia ile tuo no vinga soifua mai manuia malo fa tai ile
tanoa whaalele fo i siata whaima whangota moli o le tā ua pole kalambe moli eise whaamrianga ia i lo tātou tunu ia ma aso fo i mahalui puenga ona o winga na o le tātou pole kalambe le milia whaau ia upu o le tunu e te tau na tūsa o atu i lo maa mea whai e lau whiriwhiringa. Whaatalo whatu ia ma wha malo atu le soifo manuia i lea sa avea ma Palestine o le au whai pese ma tautia le nei le telo tausanga o mawai. Sangato malaki kwaia te lainga tuilangi le ngaoi o peta ia whapea fo inisi o lo soifo pea o lea au whai pese ma tango fie i le telo tausanga o mawai. Atalo fatu i le laufionga le sao te alino Samoa tupola ma lo tofo ia ingali e mese e leuso ia valu o leuso e kapeli o lo fafonfonga mai ia mataptapu ai mai i le nei aso o le fionga ia le Malu Nansen ia ma le faletua i te motu le tua fine ia te leofa ia manai o nouso ma le tua ngane ia le sunga ia an te lea mauto umaro fonga matapu mai i le nia fefi ia ai mese o le au tau mamafa uma i le vai o le ola o manuia ai o tō whatalofa atu i le tua fine ia fale ma le uso ia tanu malala e nā i le pitonu o manureua mō le sila fia le tunu i lato umaro fia maua le vai o le ola e vave atu o na maua le vai o le ola pe a e anga iana i le mauta i fungaone o le fionga le saoli i atuala tau a tino tau pau i le numeras fulma le tolu Lappington se fulma le tolu Lappington Road e off i Otara Road i lata lava i le Otara Shopping Centre i le aruranga te le paka vole ngati Otara Park ia o le nā e te luatu ua whaatalitali mai ei le whaletua ma le masiofo la le lei ma ia peka e taututu o mai ilu mo le awala e whaafeao atu oe ma tino lai titi alo whatau lo fatu foi fionga sala tatu ainga e mese foi o le fionga i le matua whaiva ia tulo wena ia mareko palea ma le faletua le fionga le mena i taua ia i inga ia po le fionga foi ia whalenga oti sorry o ko ia ilo ngoa i kakala pori po le mea ia o foi leo toi mamaua alu kako solo e fai ele kako siva foi lea le ale malofie le na la di vai famole i kenso inga la ule skaranga e veo ta ue mua no mamafua ia le na la ia le na lo fatu ma o talo foi le fionga ia sala foi ia le na tau foi ma faltua le ma lo lava le fatu le mafuta mai ia ma tina matua ia petita ia sion fo ia mota ma sion ainga fatalo fatu fo i le fionga i le matua faiva ia sua malona fale lua sua Peter lo fai fo se la tonga lo venga in nai man rascal ia malona fale lua ma le fale tua ma le o le au solo mai o lo o taoli le fale le nei aso ia ele o ngalo o to i le ma por klame ma fo fonga lo fant ia ele fingofie ia ai e ma fai no fai le loto le la e o le tudo te toi mita ma e whaafta iei le tua ma e tu wai i meo whaonga ai ia meo a upenga fau le awatu ei le to omre fui atu oi ai le whapea o le atatala i lau ofu ma su e luna lau ia e siva yo tele no e lunga lau ele me tumu e tangata a wana le lua me e maua ia oi ore savali mai le e ai fa ai le savali mai le e ke lele mai le e ai fa oele ia le na tala de tali e foi le tunu ia no fa mai le tala si o matu to ina fa mai le levi ilo na tu foi vai tau mo se yuli fu yo no fa e wasu pe a umana foi se fa so mo le tala foi le le fa ngongo e matua i fefe vale i mata tau ia tangata ia sambo no Paul taimi o fa no mai ai to ki mai laula au i le vai aso sa ver pestale nei Al Harrington le po le lua i se Julia le mari to ia male to fai asiata pio valiko
tu au tau le pese ala foi pese ne sangato malaki o le wa au foi pese te le level nei na po ele tatu le jo e ma o sunga mateo a sangale lo se fulu tau sanga o tona i to tele la tau o foi langi le folanga a lo o mau pe o la tau leo i to tonu o le nei lipine Maria Samoa soifua ma ia Maria au ne ngalo ia te ol proclame tupulanga telvau se manu mata fai aya ma le malu tu langa ta fio fil ta ai le fia me malu lu ia fa lo fo boy Pena
So
Lonely, I'm still lonely.
kids are 12, then I have to remember the fun we had. Your love was supervised, it makes me glad. You are the only one who can set me free. You got to keep me away. I feel without me. Can somebody explain me? Blame me. Gotta win myself for my memory that causes pain. Again and again, baby, you was more than a friend. Without you, it's not you. Cook with everything straight you come supposed to. You was like soul food and real soup. Any problem, they came about you. I never forget that time we met. The days that we got you, I am refreshed. And now I know I love all happy day. But you gone, and I gotta move on. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Lonely, I'm still lonely. Lonely, for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Iya. Kuku, bako. Soalnya permisi kau bako. Biar lo bako. Hey, ala keke aku pasti anwa. Obat kaan bako ah. Bingi. Sama ipata sa umpa ay iyay. Pasala po apasala tinjelen mana oy. Ay tasila malekato o jen mana oy. E alla baila pa ile tani mai. E ocho tule bai ma au au ay. Au i o ai mai tinjele au ay. Ay ay la malekato o tai. O opa mo uafu o tele mana oy. Sauble pato nas aang sasa ile ambo. Bo o maneka apo ka fiu lava ele ango. O ka sunga pakola apingi oy elango. E koi ma i akala afanga ele kam. Nga kausita asusu oy ilo langa. Ay uwale loa uwalaka ile mala. Ke mawaloa oy pako fula lo maka. O palo kau fa ase e o palo kau lama lama. Soli ba umay ba ay sumay wa ave elango. Soy ngumiki mai kuilunga fasi palau. Pako fa umalo pako hamo kalo fai le ango ang upog saba iyo o ipango mea lele on nice pako aluma abe ile fale fa kiki e mai lauka bari kung se kube i kapako belolo ulu ile ako e kolo kama ipako leo le kele o aso ay kasi singa ponga e masawa pi e ano Sama ipata sa umpa ay iyay. Pasala po apasala tinjelen mana oy. Ay tasila malekato o jen mana oy. E alla baila pa ile tani mai. E ocho tule bai ma au au ay. Au i o ai mai tinjele au ay. Ay ay la malekato o tai. O opa mo uafu o tele mana oy. falongo de kala apa ku fe me onga ye fi ile kama pa ku so ia se ulia ke manga oi poki oi de ma fa apinga nga winga susui mai le o si mea folingo le pa ka fa se a e falongo lo mea fa te bo lo wika ka ka pe ave e luka se ole kala ku le ma fa fa le fa alu alu fo si le maso fa ngale pa ko se ole anki la le o kalo ia la salu alo kalo yo ba ilo le ke a uso bongi la vale de si ba ia u fengi pe ku sa pa abe ya kengi mai le pa ko o le maso asimea la apingi lo ma pa ko vale ya ambio vale ya Sama ipata sa umpa ay iyay. Pasala po apasala tinjelen mana oy. Ay tasila malekato o jen mana oy. E alla baila pa ile tani mai. E ocho tule bai ma au au ay. Au i o ai mai tinjele au ay. Ay ay la malekato o tai. O opa mo uafu o tele mana oy. lele mai ole fu le mga yung maka o mafia fia esa we aba nga uso casino esa uang o mo ay la alamay o mga makau-kau o Mr. Bean mauso sa o patso o le lau-lau patso tasi patso lua fa sa o vai matua no fo sa fa apio le tua o patso o sulto o lua e va lona ya o patso no fa pele le tele o asu wa uma ona ai patso tu ai au la tapi a mai katso Sama ipata sa umpa ay iyay. Pasala po apasala tinjelen mana oy. Ay tasila malekato o jen mana oy. E alla baila pa ile tani mai. E ocho tule bai ma au au ay. Au i o ai mai tinjele au ay. Ay ay la malekato o tai. O opa mo uafu o tele mana oy. Yor kala le pako o bakil lang on pako
vai wale mafai ua o vai manatu ile mafutanga satafai wale beti le fili le lilo ai wana oloi mata ele uma toi fo inai wale mafai rosa ole vanue tatala mai lo sau kilova tue ana lela malo malo faya ole uma le asemele le sunga o te fai avatu lo wala fayo mana onga malo ainga inosia o ai e ita wale ino o ai wana uina wana oloi mata ele uma toi fo inai wale mafai rosa ole vanue tatala mai lo sau kilova tue ana lela malo malo faya ole uma upurosa uma me uma fo iloi mata wa uma ya oi wale oye se me ototoe fatu sai oi te kusama oi la uma si o foi tu maya sina oi e fai ma alunga pea o moi o te alu ifo ya oi o te ifo ya oi ile next time yo totoe ya e avea usunga rosa mo oi ya e avea usunga rosa mo oi manta ele uma toi fo inai wale mafai rosa ole vanue tatala mai lo sau kilova tue ana lela malo malo faya ole uma sunga la urosa la sarona dia te patasi hani io fonga lelo fai ua mata ngofi pe ua o falongo isi pesima sa ue o po mai ma e kisi tasima le la sulu kea ai ua le mafai lo la le fana na upe iai tu ma upe o si o pe vai wana oloi mata ele uma toi fo inai wale mafai rosa ole vanue tatala mai lo sau kilova tue ana lela malo malo faya ole uma Masai man au ke songa kangi papenga como fai fala fiking out yai ya mo fafu Masai
whakawakulo alunga o ke whaamawalunga pe I lau susunga sunga e ngofo mai I lunga bongi lava oe ke le kupe a vaku kasi whaapele pele lava oe lo vatu tia e o manatu o te vanu manu kau ko bongi lava o ke le anu Mali o pesa manu I le vave au sa ili atu o matafafau au lo alo famo o dia e tu mau be ele mafai na ave sea singa mafamaya ua lebo sei fisi maya itafia malolo opo maya ua lule aso oh baby mafamaya fia malolo wa e manga pasau I kisi mai hani ka oku fa alapa ai lango mai le ali ka makala mai penga mai lo aso penga e misia penga e kangi ia a oa ula misia oi mafaila ka fa ani fula moi e bia ko e ani mai e ina fai mai o lai ka ko sia ki ule a ver lo wola ia anga mo oi ia so ototo e ma oi lo ufa moi vai mai so fina ngalo ta fia iloa io singa fa mai a ua lebo sei fisi mai a itafia malolo opo mai a ua lule aso oh baby for mai a fia malolo just wish your neck on my shoulder girl I'm your soldier you know you on my mind till the day is over my ambition is to give you what you're missing tell me how your day went you know I've been listening you got my whole attention and I'm thinking you's a blessing no more messing with broke honeys that's a lesson be on my job every day you stressing but you my boo rush your head and whisper I love you I'm not from my ua lebo sei fisi mai a itafia malolo opo mai a ua lule aso oh baby for mai a fia malolo a ver lo wola ia anga mo oi ia so ototo e ma oi lo ufa moi vai mai so fina ngalo ta fia iloa io singa fa mai a ua lebo sei fisi mai a itafia malolo opo mai a ua lule aso oh baby for mai a fia malolo Sili la
Pongisa faapeo na puniti o le la Wawa o le langi o le tingu fo I le muta O fitilo na muenga wa tofai paloi mata Fitilo fa isolo wa le taua ilo na loto Eu sou essa uia o le vai no lea e te tau mawhaina Wapu mai e le pauno Le wha amalu lea ua e la ina Ia wha amali e ina Pau o se mea ua au mawaina Wha alango lango mai Ilo utau au e te mapua Lango na le fia ai Se fulu se ne se I whaalavai A o se ato whangu Pela vai o se papa mafu Amu ia la salo Wa file mulo na masalo salo Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Eu sou essa uia O le vai no lea e te tau mawhaina Wapu mai e le pauno Le wha amalu lea ua e la ina Ia wha amali e ina Pau o se mea ua au mawaina Wha alango lango mai Ilo utau au e te mapua Mafia wa soko ai le tau langa ua pia E la foa ina o ia o se tasi e le alo faina E masa e sae o lava lava e le taina Puno masamani le ese upu e fai mai Eu sou essa uia o le vai no lea e te tau mawhaina Wapu mai e le pauno Le wha amalu lea ua e la ina Ia wha amali e ina Pau o
se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Le uso e sauia O le vainu lea e te tau mawhaina Mapuma e le paolo Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Whaalango mai I lo utau au e te mapua
whawhea ngai ngā le inga loiola au mai a le alofa e whai mafusi o whea ngai ngā oti e ona whai mai ai o ruta i ana omi e whai lonu ma lo atua ma o utofi ele te te a ta ua vangana le oti ele te te a ta ua vangana le oti au mai a le alofa e whai mafusi o whea ngai ngā oti e ona whai mai ai o ruta i ana omi e whai lonu ma lo atua ma o utofi ele te te a ta ua vangana le oti ele te te a ta ua vangana le oti ele te te a ta ua vangana le oti You really have room.